Arvo Pärt. Arvo Pärt. Ott Tänak. Ott Tänak. Paavo Järvi. Paavo Järvi. Anett Kontaveit. Anett Kontaveit. Kelli Sildaru. Kelli Sildaru. Jaan Aru. Jaan Aru. Õppida on mõnus, kui saab katsetada ja olla aktiivne laps. Tere! Mul on väga hea meel tervitada teid osalema JELS veebikonverentsil. Keerulised ajad alati arendavad meie loovust ja fantaasiat. Mina püüan praegu siin ette kujutada, et siin saalis on ligi 200 inimest. Vähemalt mulle teadaolevalt umbes nii palju inimesi on registreerunud. Tegelikult on ainult üks kaameramees, kes mulle otsa vaatab ja mina püüan temaga siis rääkida. Minu nimi on Jaanus Kangur. Ja mul on väga suur hea meel olla selle ürituse päevajuht. Alushariduse suhtes ma olen loomulikult täielik profaan. Minu isiklik kogemus alusharidusega on seotud esmalt sellega, et mul on olnud õnn ise laps olla. Ja minu perekonnas oli lisaks minule veel kaks õde ja kaks venda. Ma olin kõige noorem ja ma tean väga hästi, mis tunne on, kui sinuga eksperimente tehakse. Loomulikult ma ei räägi siin mingist kiusamisest. Need olid sellised põnevad eksperimendid. Nõukogudaegsete lastena mängisime kolhoosi ja kõik ägedamad ametid, traktoristid, autojuhid, need võtsid vanemad lapsed eest ära. Mind pandi 5-aastaselt juba kolhoosi esimeheks. Nüüd mul on endal 5 last ja 2 neist on täpselt selles sihtgrupis, kellest me täna siin räägime. Ja eks ma natukene kõhklesin, kui mulle see ettepanek tehti päevajuhiks tulla, sest ma kartsin, et ma saan palju asju teada, mida ma kõik olen valesti teinud. Aga ma mõtlesin, et see on ka samas suurepärane võimalus ju saada teada, mida võiks veel õigesti teha. Ja ma usun, et see on just see, miks me täna siin koos oleme. Et mõelda selle peale, mida me saaksime paremini teha. JELS on OECD rahvusvaheline alushariduse ja laste heaolu uuring,
ja Eesti oli üks nendest riikidest, kes sel aastal osales esimest korda. Ja tänasel konverentsil me räägimegi jälle suuringu Eesti tulemustest, sellest, mida nendest tulemustest õppida saab. Täna on siin mõned Eesti raporti koostajad, kes räägivad, milliste tulemusteni jõuti, ja ka üks rahvusvahelise raporti koostajatest saab sõna. Selline veebi konverents on selles mõttes hea, et üks kõik millisest maailma nurgast annab endale esineja koju tuua. Natukene tehnilisest poolest ka me kasutame sellist rakendust nagu WorksUp. Ja WorksUp on selline tore rakendus, kus saate esitada küsimusi, seal kui on esineja juures Q&A, ehk küsimused ja vastused eesti keeles. Nagu te näete, kui te olete WorksUpi lahti võtnud, siis mulle ei saa küsimusi esitada. Ja mõned esinejate juures veel võib-olla kohe ei ole küsimuste võimalust, siis võib-olla, et tuleb hiljem, sellepärast, et meil on ka üks paneeldiskussioon plaanis, kus esinejad, kellele küsimusi ei saa esitada, esinemise järgselt pärast siis selle paneeli raames saab seda teha. Seal on väga vahva rakendus ka Participants. Kui te vaatate sinna alla, siis on Participants seal all ja see on võimalus omavahel suhelda. Kui muidu on nii, et ka ei taju päris seda, et on ligi 200 inimest konverentsil, siis seal saate vaadata nimekirja üle. Kõigepealt, kui ennast registreerite, panete enda nimekirja ja siis saate vaadata, kes veel on registreerunud ja saate nendega omavahel natukene suhelda. Nii palju tehnilisest poolest ja sissejuhatuseks. Esimesena mul on väga hea meel kutsuda siia inimene, kes alusharidusest teab tõenäoliselt kõike. Väga hea meel on anda lava üle Haridus- ja Teadusministeeriumi alus- ja põhihariduse keele- ja noortepoliitika asekantslerile Kristi Vinter-Nemvalts. Palun. Austatud konverentsi korraldajad ja osalejad, mul on erakordselt hea meel avata sedavõrd olulise teemaga konverents ja võib-olla veel eriline põhjus, miks mul on selle üle hea meel, on see, et aasta 2016, kui kogu see protsess algas, millest me siin täna pikalt ja põhjalikult räägime, õnnestus mul olla selle sünni juures Tallinna ülikoolis ja täna, aastal 2020, võtta need tulemused vastu Haridus- ja Teadusministeeriumis. Ma arvan, et kellelegi ole uudis see, et lapsed õpivad esimesel viiel eluaastal väga kiiresti, kiiremini kui kogu oma järgneva õpitee jooksul. Ja alusharidusega omandatud kognitiivsed ja sotsiaalemotsionaalsed oskused on fundament, millele baseerub tegelikult kogu õppimine tulevikus koolis ja ka täiskasvanuna. Värskest haridusvaldkonna arengukavast vaadates peab ka Eesti haridussüsteem tagama kõikidele poistele ja tüdrukutele võrdsed võimalused kvaliteetse alusharidus omandamiseks, sõltumata sellest, milline on nende sotsiaalne või kultuuritaust, nende iga, sugu või toevajadus. Alushariduses ei ole täna üldoskuste hindamiseks ühtset ja võrreldavat rahvusvahelist raamistikku, millest tulenevalt on ka selline riikide vastastikune õppimine ja parimate praktikate jagamine keeruline. Rahvusvahelise alushariduse ja heaolu uuringu Jels viis läbi majandusliku koostöö- ja arenguorganisatsioon OECD, koostöös rahvusvahelise haridustulemuste hindamisühinguga IEA, Austraalia teadusnõukogu, EISER ja teiste rahvusvaheliste organisatsioonidega koostöös. Aastatel 2016 kuni 2020 osales Jels uuringu ettevalmistamisel ja läbiviimisel kolm riiki, nendeks riikideks oli Eesti, siis Ühendkuningriigid ja Ameerika Ühendriigid.
Eestis osalesid ühingu rahvusvahelises arendusprotsessis Haridus-Teadusministeerium, Haridus- ja Noorteamet, ehk siis endine Innove, ja Tallinna Ülikool. Tegemist on pilootuuringuga, mis siis omakorda eelneb sellisele mahukale rahvusvahelisele empiirilise OECD uuringule ja mille peamine eesmärk oli hindamisvahendite väljatöötamine ja selle analüüs, kas see uuring suures plaanis on teostatav. Seni on Eesti osalenud OECD pilootuuringutes väga tagasihoidlikult ja sel on oma põhjus, need on väga ajamahukad, nad nõuavad teadlaste poolt suurt panustamist. Ja kui nüüd võtta see kogemus, mis Eesti on saanud eelsuuringu ettevalmistamisest, siis see on pakkunud tegelikult väga head koostöökogemust rahvusvaheliste ja siseriiklike partneritega, mis on ka väga heaks eelduseks osalemisel järgmises eelsuuringus ning ka siseriiklike uuringu ja arendusprojektide algatamisel. Aastal 2018 osales eelsis ligi 15% Eesti viieaastastest lastest vabandust. Samuti nende vanemad, lasteaiaõpetajad, ligi ühest kolmandikust lasteaiast. Lisaks panustasid uuringusse koordinaatoritena ja oskuste hindamise läbiviijatena 300 Eesti haridustöötajat. Ehk et te näete, see oli väga mastaapne ja väga suur ettevõtmine, aga ka väga tulemuslik. Ma tõesti tänan väga kõiki osalejaid, kõiki, kes on sellesse pikka ja põhjaliku protsessi panustanud selle tehtud töö eest ja uuringu õnnestumise eest. Mis oli aga selle uuringu eesmärk? Eesmärk oli teha kindlaks peamised tegurid, mis siis kas soodustavad või takistavad lastel alushariduse omandamist, ning uuring keskendus lapse arengu valdkondadele, mis mõjutavad laste hilisemaid hariduse tulemusi ja ka heaolu kõige laiemas tähenduses. Uuringus hinnati laste kognitiivseid oskusi, milleks on siis lugemise, kirjutamise eeloskused ja arvutamisoskus. Siis eneseregulatsiooni oskusi, selleks on siis töömälu, pidurdusprotsessid, mõtlemise, paindlikkus ning sotsiaalemotsionaalseid oskusi, millest kõige olulisem siis empaatia, see, kuidas laps suudab emotsioone tuvastada või teistele omistada. Ja kuidas see hindamine toimus? Tegemist on eagrupiga, keda ankeediga hinnata ei saa. Ja see protsess ise on kindlasti oluliselt keerukam, kui me võib-olla oleme PISA-uuringus seda ette kujutanud. Uuring hõlmas lapsi, kes siis olid viieaastased perioodil oktoobrist kuni detsembrini 2018 ja kes omandasid alusharidust kas siis lasteaias või koolis. Uuringu valim koostati põhimõttel, et see esindaks usaldusväärselt eelkooliajalisi lapsi kõigis uuringus osanenud kolmes riigis. Uuringu käigus viidi läbi iga lapse oskuste otsene hindamine. Ja uuringus osalesid ka lapsevanemad, lasteaiaõpetajad, et võimaldada siis saada ka taustainformatsiooni laste individuaalsuse õppimise ja õppi- ja kasvukeskkonna kohta nii kodus kui lasteaias. Sest mõlemad on koolieelse seas väga olulised, oluline selline õppimise konteksti, õppimise mõjutajad. Iga lapse oskuste otsesel hindamisel lahendasid lapsed lõbusaid ülesandeid ja need ülesanded olid sellised mängulised, et lapsed suhtusid sellesse pigem kui mängu. Testimine toimus tahvelarvutite vahendusel, koolitatud hindamise läbiviija individuaalselt toel, nii et iga lapsega tegeleti selle uuringu käigus individuaalselt. Lapsed kuulasid lugusid, suhtlesid lugude tegelastega, nad siis kas puudutasid või liigutasid ekraanil olevaid esemeid vastavalt ette antud ülesannetele. Ja nad said lahendada neid ülesandeid omas tempos, kas liikudes uuele ekraanile või uue tegevuse juurde. Protsess oli hästi lihtne, intuitiivne
Ja seda katsetati omakorda veel pilootuuringus enne, kui asuti põhiuuringu juurde. Uuring ei eeldanud seda, et lastel oleks olnud eelnev kogemus siis puutetundliku tehnoloogiaga. Ja kogu selle hindamise aja oli tegelikult ka siis see hindaja lapse kõrval, kui laps selle hindamisvahendiga tegeles. Iga hindamistegevus lapse kohta võttis aega umbes 15 minutit ja päevas viidi läbi kaks hindamistoimingut ja iga lapse arengu hindamine viidi läbi kahel päeval. Kahepäevane formaat mõjus lastele hästi ja ta ei olnud ka liialt koormav. Need lood ja tegevused, millega lapsed hindamise ajal tegelesid, need olid huvitavad, lõbusad, arenguväljakutsed pakkuvad ja tegelikult ka antud vanuserühma jaoks siis sobivad. Selline oli siis uuringu protseduur, mille lapsed läbi tegid. Eelsi tulemustest lähtuvalt on koostatud omakorda soovitused lapsevanematele, lastai õpetajatele selleks, kuidas korraldada õppekasvatustegevuse protsessi ja luua lapse arengu jaoks siis paremad tingimused. Mida kokkuvõttes Jels alushariduse valdkonna jaoks pakkus? Ta pakub kahtlemata valdkonna teadlastele ja ekspertidele sellist võrreldavat teavet laste alushariduse kohta, seostatuna siis omakorda Eesti konteksti ja rahvusvahelise kontekstiga. Ja kui nüüd võtta Jelsi 2020 raport, siis selle alusel ennustab tüdrukute ja poiste varane areng märkimisväärselt nende hilisemat heaolu ja edu hariduses. Kuna lastel on väga erinevad vajadused ja huvid, ja keskkond laste ümber muutub kiiremini kui kunagi varem. Näeme me ju siit korona pealt, et kui äkki võib õppimise kontekst ja keskkond muutuda, siis me tegelikult vajame sellist rahvusvahelist teaduspõhist informatsiooni, et ennast siis nii suures pildis kui ka siin Eesti mastaabis selgemalt ja kindlamalt tunda. Ning individuaalsete või õppimisega seotud probleemide leevendamine hilisema seas on kindlasti vähem edukas ja kindlasti ka palju kulukam, kui teha seda just selles kõige varasemas arenguetapis. Selleks on väga oluline toetada laste ja õpetajate professionaalsust tüdrukute ja poiste individuaalse arengu hindamisel ja toetamisel ka koostöös lapsevanemate ja tugispetsialistidega. Võib öelda, et Jelsi uuringus osalemise tulemusel sai Eesti väga süsteemse ülevaate, kuidas mõjutavad lapse alusharidus tema individuaalsus, kodune ja laste ja kasvukeskkond. Ning selles rahvusvahelises uuringus osalemise kaudu me tegelikult oleme saanud muuta ka alushariduse või Eesti alushariduse teadustegevuse ja lasteaedade positiivsed praktikad teistele OECD riikidele nähtavaks, mis on ka väga oluline. Uuringu tulemused on kindlasti aluseks sellele, kuidas me liigume edasi alushariduse valdkonna arendamisega Eestis, olgu selleks siis alushariduse seadus või riiklik õppekava ning omakorda ka sellise lapse arengu või laste arengu seire süsteemi väljatöötamiseks, millest tuleb ka täna konverentsil juttu. Huvilised, kes soovivad tutvuda nii selle uuringu metoodika kui kõige sellega, mida see uuring pakkunud on, kõigil teil on siis võimalik tutvuda Jelsi materjalidega Haridus- ja Teadusministeeriumi kodulehel, aga samuti ka Haridus- ja Noorte Ameti veebilehel. Ma soovin teile hästi huvitavat veebikonverentsi. See hakkab meile juba harjumuseks saama, et me pigem vahetame mõtteid ja jagame informatsiooni sellel teel. Olgu see konverents siis väga selline põnev ja huvitav. Lööge kaasa, küsige küsimusi. Ja ma väga soovin, et see koostöö alushariduse edendamisel saab olema hästi rikastav ja viljakas. Nii et põnevat kuulamist. Aitäh!
Ma usun, et kõik, kes kodudes või tööl kuulasid, plaksutasid kindlasti. Suur tänu selle sissejuhatuse eest. Ja nagu ma ütlesin, siis kõigil esinejatele kohe ei pruugi saada küsimusi esitada, aga Kristi on hiljem ka siin paneelis osalemas, nii et siis on ka võimalus küsimusi esitada. Kristi mainis seda, et lapsed varases nooruses õpivad kas kõige rohkem või siis väga intensiivselt, väga palju. Ja see on ju lastevanemate jaoks kohati tohutu nuhtlus, sellepärast, et lapsed õpivad ju sellest, mida lapsevanemad eest teevad. Täiskasvanute koolitana, mida mina igapäevaselt teen, ma võiksin ka olla mingis mõttes skeptiiline selles suhtes, et kurb, kui lapsed õpivad kõik olulised asjad selgeks, siis pole täiskasvanutele ju enam midagi õpetada. Ma õpetan suhtlemise oskusi peamiselt ja tihtilugu ongi nii, et täiskasvanud inimesed tulevad koolitusele ja ütlevad, et miks ma seda küll varem ei ole õppinud. Oleksin võib-olla palju asju elus teistmoodi teinud. Aga ma usun, et me elame palju paremas maailmas, kui lapsed õpivad väga olulised oskused varases nooruses selgeks. Eriti mulle isiklikult sümpatiseerib just see empaatia pool, millest me ka varsti räägime, et kuidas lapsed empaatiat õpivad ja kuidas seda kasvatada saab. Järgmisena on meil rahvusvahelise raporti üks koostajatest ja tema on OECD hariduspoliitika analüütik. Mul on hea meel juhatada sisse Javier Suarez Alvarez. Palun. Hello, I am here today to talk about why early learning matters and to present the IELTS result in Estonia. First, I would like to start talking about why early learning matters. Children's early learning and well-being matter, and actually this is probably like a relatively recent development. In the past, pre-primary education and early childhood education not always paid enough attention to the development of early learning outcomes before starting in primary education. But this has changed and this is still changing. So there are already like several longitudinal studies that have shown that early learning matters, like what children learn before starting primary education actually have like a predictive power in later life outcomes. So now we know as well that what really matters is really like a basket between cognitive and social and emotional skills. So like a balanced set of skills that can start being developed before starting primary education. And so it is not surprising that countries are now paying more attention to children's early years than ever before. Participation rates in early childhood education have increased over the last years, along with higher levels of expenditure. Greater attention is being given to early years curriculum and pedagogy. For example, as we can see in the slide, between 2005 and 2017, on average across OECD countries, the average enrollment of 3 to 5 years old in education rose from 76% to 86%. Two of the countries in this study, England and Estonia, actually have close to universal participation in early childhood education by the time of age 3. However, in the United States, the other country participating in this study, the proportion of 3 years old who are actually enrolled in ECEC was 42% in 2017. But the benefits of attending early childhood education are not always clear. For example, if we look at PISA 2018 results that were recently published, at the aggregated level, we can see how students who were attending pre-primary education, early ECEC settings, compared to students who were attending, who were not attending ECE settings, compared to students who were attending 1 year, 2 years, or more than 2 years, the difference, the benefit is clear. No? Students who were attending pre-primary education obtain better reading scores at the age of 15 in PISA. This is also even accounting after taking into account a student's socioeconomic background. But however, once we look at the country level, we observe like there is like a huge differences between the countries. No?
Indeed, in Estonia, for example, differences in reading were not statistically significant different between students who were attending ECEC or not attending ECEC when they were 15. In other countries, however, the difference is even higher than the one that we can see in the screen of 10, 20 points PISA scores, no? PISA points. So basically what we know is like attendance of ECEC is not always guaranteed. It actually depends on what is happening in the school, what is happening in the ECE setting, and what is happening before entering to school. No? But at the same time, it's fair to say as well that once we look at PISA 2018 results, concretely at the results of Estonia, we can see how the percentage of students with a growth mindset actually correlate, are highly related with reading performance. So basically, PISA 2018 asks students whether they agree or disagree with whether their intelligence is something about that they can change very much. So basically, this is one way of operationalize growth mindset, whether students believe that they can actually change their intelligence and adapt and grow to reach their goals. So basically, the share of students who have like a, who hold a growth mindset in Estonia is the highest among all participating countries in PISA. At the same time, we also know like Estonia is one of the high, the top performing countries in PISA, not only this cycle 2018, but in previous cycles. So basically, this kind of raised the question of whether, or basically it raised the question of what is happening in the ECE centers in Estonia that may not be necessarily related with the performance in PISA, but it may be related with other outcomes, as it can be growth mindset. Well, in 2015, a group of countries came together to map out the study, the International Early Learning and Wellbeing Study. So basically, these countries wanted to connect what was happening in their ECEC settings to later life outcomes. All of the decisions were, you know, driven by this group of member OECD member countries, participating countries in this study. So a broad but not too broad design was developed, trying to focus on four main early learning outcomes. These are emerging literacy, emerging numeracy, self-regulation, and social and emotional skills. The decision was also made based on research evidence. So basically, we looked at different longitudinal studies, and we decided which skills are the ones who are more, and which early learning outcomes are more closely connected with later life outcomes. Among these life outcomes, we have considered general well-being, life satisfaction, physical and mental health, educational attainment, employment, or citizenship. So once we decided about the group of skills, so basically one of the most important decisions that was made in this study was to have a balanced set of domains. So basically, this is the first time that the OECD is directly measuring cognitive and social and emotional skills in the same study. This is also probably the first time internationally that we are actually creating like a direct assessment of 5 years old to measure early learning outcomes. So each of these domains, as I was saying before, have proven to be connected with relevant and important later life outcomes. And that was the decision that was included here, together with the possibility of being measured directly, no? At the same time, also, it is important to have in account that this study not only focuses on the direct assessment of children, also include the views of educators, teachers, and parents to also have a, you know, an understanding about how these early learning outcomes are developed. Another important component of this study was the innovative component. Actually, the measurement, the assessment of these early learning outcomes was based on play-based activities. So basically, all the assessment was based on stories and game. So basically, it was like a simple activities that the children enjoy completing. It was like administered in tablet, in a one-to-one administration. No reading or writing was needed or experienced using tablets to perform this assessment.
The three participating countries, as I mentioned before, were Estonia, England, and the United States for this first round of the study. All are members, all have similarities and some differences. All three are OECD members. At the same time, they all have like a well-developed education systems. As you know, Estonia is one of the top-performing countries in PISA, not only in this cycle, but in previous cycles. But there are also a few differences that make interesting comparing the results of these three countries. No? Not all the three countries, for example, have the same wealth. They don't have either the same size. But not only that, there are also differences in the levels of support for families and children, including ECEC. For example, if we look in this slide at the United States, we see that the children in the United States are less likely to attend ECEC settings, to live in poverty, than children in the other two countries. At the same time, children in Estonia are more likely to have a mother with a bachelor's degree than children in England or the United States. But as I was saying before, it is important to have in mind once we look before we look at the results, is that all have relatively strong education systems. Probably one of the success of Estonian education system is the high equity among students from different socioeconomic backgrounds. As we can see, the three countries are actually, like a strong, relatively strong performance, solid education systems. But we need also to have into account, in this case, that we will focus more closely to the results of Estonia, that Estonia has been performing, had like an improvement in their performance in PISA over the last cycles. And also the interest of Estonia participating in this study is showing, is an indication of the receptiveness to information, no? Like trying to understand what is happening within the education system to trying to improve the outcomes as much as possible, while keeping education available for all. So now I would like to start talking more, to start introducing some of the results from the IELTS study. So basically the data, we collected data from 7,000 children in total from Estonia, England, and the United States. Those are representative samples of 5 years old attending ECEC settings. And the analysis done confirmed that the data is valid, reliable, and comparable. So basically, just to start giving like the overall picture of the result, children in Estonia have shown to have particularly strong self-regulation and social and emotional skills in comparison to England and the United States, but at the same time, to also have like a sound literacy and numeracy skills. It is also true, like we need to have into account that we only have in this first cycle of IELTS, we only have data from three countries that, as I was saying, they were relatively strong education systems. So probably, you know, the interest of comparing these countries at the overall level, like in absolute terms, is not as interesting as looking more concretely about the differences of the contextual factors that are related to early learning outcomes. No? For example, if we look more concretely, socioeconomic background is evident in children's cognitive and socio-emotional development in all three countries. So basically, if we look at the differences in the early learning outcomes between top and bottom socioeconomic background, this is using data from the three countries together, we can see like there is like a big difference. No? Like children from a higher socioeconomic background have around 60 or 70 points more in emerging literacy and emerging numeracy than children from the bottom socioeconomic background. At the same time, there are also, even to a lesser extent, there are differences also in the socio-emotional skills, but still present, like differences of 20 or 30 score points in the socio-emotional skills, depending on the socioeconomic background that you are coming from. But it is also fair to say that these differences based on socioeconomic background are smaller in Estonia. So, for example, if we look at the gap again between top and bottom socioeconomic backgrounds, we can see that Estonia has actually like a smaller gap than the United States or England. If we look, for example, at emerging literacy or emerging numeracy. In fact, additionally, the association in Estonia was not even significant between top and bottom quartile in some of the self-regulation and socio-emotional skills.
which also stands as an indication of equity. No? But not only socioeconomic background is something that matters in early learning that can impede the development of early learning skills, as well as socioeconomic background as SES, children face other significant challenges. Having a different home language from the ACC center or school the child attends, learning difficulties, as well as social and emotional and behavioral difficulties have shown to impact the development of cognitive and socio-emotional skills during the childhood. For example, if we look at how big are these challenges by countries, we can see that, for example, home language, it's probably more prevalent in the United States than in Estonia and England. Still, there is like a relatively percentage, one out of 10 students approximately have learning difficulties, socio-emotional difficulties of home language, which suppose like an important percentage of the total population of 5 years old. Another important difference that we found across all different countries is gender differences. In general, girls were performing better in emerging literacy and numeracy, as well as socio-emotional skills across the different countries. Probably, as you can see, the differences are here that we can see here are not as big as the ones that we saw when we were looking at different socioeconomic backgrounds, but they are still present and they are still meaningful and significant. As we can see here, like the differences are about 20, 30 points across all different early learning outcomes, which is like, as I was saying, like relevant. No? This is when we look at all different countries together. When we look concretely at Estonia, we can see that, for example, parents and teachers also reported gender differences. So in this case, we have a relative agreement between what educators and parents think in relation to the direct assessment of early learning outcomes. So basically, parents and teachers both agree that girls have like a better language development. At the same time, here is also like a, one of the interesting findings, probably pretty unique because of the nature of this study that we have the direct and the indirect assessment, like, you know, educators and parents' view in addition to the direct assessment of children. One of the interesting findings in this study is that actually parents and teachers, despite in general or at the average level, they agree with the direct assessment, for example, in gender differences, they don't always agree at the level of the ratings that they are providing. No? So in general, parents were giving more positive ratings than teachers. This is probably reasonable to some extent, as we need to have into account that teachers in general, or educators in general, have like a reference group. Whenever you ask teachers to rate their students, they actually have like a reference group to make this, to give this rate, while parents in the best scenario, they have, you know, one kid, two kids, or three kids, which may not be enough to account for the overall picture. No? Still, this kind of draw attention about the importance of having like a better communication, no, between educators and parents, and to have like a better communication between what kids do at home and what kids do at school. Because it is also true, like the differences between educators and parents can be also driven by a different behavior. No? Children may not do exactly the same, may not behave in the same manner when they are in the school, in the ACC setting, or when they are at home with their families and without their peers, no? Their colleagues and friends. Well, this is probably one of the most interesting results, no, from IELTS. The activities parents undertake with their children are significantly related to their children's early learning. So basically, even children from low socioeconomic background who read to the children every day, who were involved in their ECC settings, who had many children books at home, achieve significantly higher scores in the early learning outcomes of this study than children from the same socioeconomic background, but whose parents were not undertaking these activities with them. This also gives like a very clear message in terms of the importance of these activities to reduce equity gaps, no? And to reduce later performance gaps of these students. If we look more concretely, emerging literacy and emerging numeracy scores by children's number of books, in this case, we are looking at the Estonian data, we see like a very clear message, like a very clear relationship.
So we see how as more books children have at home, better scores they obtain in literacy and numeracy, as you will expect. But it is, and this happens even after controlling for socioeconomic background. So, and this, but this is not the only activity that actually matters. When we look, for example, concretely at the Estonian data, we see that, you know, parents' activities with the children, as reading to them every day or almost every day, having back and forth conversations with them, play role, I mean, you know, do role-playing games with them, having like a numerous of children books at home, like being involved in their ECC center, like taking the child to do a special activity such as a sport of music, matter. And they make a difference in their early learning outcomes. Especially, and all of this is also, again, after controlling for socioeconomic background. So even at the same socioeconomic status, at the same socioeconomic level, like parents who perform these activities with higher frequency, their children obtain higher scores than those parents who don't undertake these activities in the same socioeconomic background, no? In the same socioeconomic status level. Most 5 years old use digital devices frequently. This is something that probably it is not surprising for most of parents and educators or anyone who is close to children. But at the same time, we can see like some differences across different countries. We can see how children say, you know, at the overall level, like across the three different countries, 42% of children reported, were using digital devices every day. While there are still like a few differences between the countries. Now, in this case, the United States have like a higher percentage of students using digital devices every day, 49%, compared to England or Estonia. No? Then when we look at the relationship, no, because I guess that nowadays many parents and educators are actually raising the question about whether students' access to digital devices and use of digital devices have like a positive or negative impact on outcomes. Actually, when we look at the data collected in IELTS, the results are rather inconclusive. So what we actually observe is like in some cases, like everyday use of digital devices actually had like a negative association with some of the socio-emotional learning outcomes. At the same time, we also observe some tendencies, some small effects on moderate use, positive and moderate effects on moderate use of digital devices, and for example, the development of self-regulation skills. But again, the effects are rather small and not consistent across the three different countries, and not consistent also across different subgroup of students, again, subgroup of children within the countries, which make us think like the data is rather inconclusive. Yet it actually supports and speeds towards moderation rather than encouraging use of digital devices every day, right? Another important message from the study that actually provides new data that probably was not collected in a so comprehensive or exhaustive way before is that children's early learning relies on the interrelated development of cognitive and socio-emotional skills. Experts in educational psychology and child development always agree that cognitive and socio-emotional development are two important aspects of early learning development. But this study actually shows and provides data that even using different methods, as I was saying before, like the direct assessment or the indirect assessment, children's socio-emotional scores through direct and indirect assessment were excellent predictors of scores in other aspects of the assessment, like literacy or numeracy, after accounting for differences in the socioeconomic backgrounds, which actually supports the idea that cognitive and socio-emotional development are interrelated and are crucial and very, very important, especially at this group age. Because we need to have into account as well, like this group age is important, early learning matters also because of the brain plasticity of the children. So we already know, and there is enough evidence, that children's plasticity, no? Children's capacity to adapt to the environment, capacity to learn, is never as high as when they are child, no? I mean, as during the childhood, you know,
when they are five. Already after 7, 8 years old, like this plasticity, this never disappears, but it decreases. No? You will need, from a policy perspective, you will need actually more time and effort to change, to reduce, for example, equity gaps later on in life than when they are children, no? When they are 5 years old. And this brings us to some of the final conclusions or implications. Again, this is like the first cycle of IELTS. So we need to take into account, like, you know, like this is the first time that this kind of data is collected. So we still invite, you know, all experts and everybody working in early childhood education, including parents and educators, to work with us interpreting this data and trying to improve the collection of this data in the future. No? So, but so far, we can at least see and confirm some of our initial hypotheses. No? Like differences based on socioeconomic background are significant at age, already at age five across all different early learning outcomes that we're measuring and across all different countries that we have in this study. Gender differences are probably not as big as socioeconomic background differences, but they are still present. And the and girls usually perform, I mean, they usually have like a higher early learning outcomes already at the age of five. Also, attending ECC settings and parents' activities with the children are associated with better development, regardless of the socioeconomic background. Again, most 5 years in this study are using digital devices, yet the results are still inconclusive of the benefit or the potential harm that may have in early learning outcomes and, you know, development. And children's socio-emotional skills, as well as their cognitive development, are interrelated. This doesn't mean like there is any cause effect in this relationship. So children with better cognitive skills, they have better socio-emotional skills and the other way around. Socio-emotional skills, children who have like a better socio-emotional skills have also better cognitive development, which supports the idea that both set of skills are actually interrelated. In terms of policy implications, I think it is important to highlight that support disadvantaged children before they start school through the provision of quality ECEC is crucial. So children who start behind, they will remain behind. So if we really want to reduce equity gaps, the sooner we do it, the more effective it's going to be. So promote initiatives to provide all children with learning opportunities, such as access to children books or participation in activities outside of the home, socializing with other kids. As well as provide additional support for disadvantaged children, but not only children who are coming from disadvantaged background are going to have challenge to catch up with the rest of the colleagues. Students with special education needs, with learning difficulties, with learning disabilities, with physical disabilities, with social and emotional disabilities are going also to have challenge to catch up with the rest of their colleagues. So more attention should be paid also to these children if we want to improve the learning outcomes, the learning outcomes in the long term. But also, you know, monitoring regularly what is happening and review the effects of ECC provision. It is going to be also important, no? And this study supports this very much. Provide information and support parents, no? As we saw before, like sometimes in general, there's like some overall agreement, no? Between parents and educators on certain things, but there are also some level of disagreement that probably like a better communication between families and ECC centers will actually improve the learning experience of their children. Well, I would like to finish this presentation. Thank you very much, everyone who made possible this first round of IELTS, starting from all children who participated in this study, as well as all parents and educators who were involved, not only facilitating the administration of this study, but also answering this study, like taking part, participating, echoing their voice, no, in this study. As well as, of course, Estonian authorities, as well as the National Center who help us and support us to implement this study successfully.
So thank you very much all, and I hope these results are interesting and will at least raise some discussion about how we can improve the future of our children. Thank you very much. Suur tänu. Üks minu hirmudest saigi tõeks. Tuleb välja, et lapsevanemana tuleb ise ka lapsega tegeleda ja lasteaed ei teegi kogu tööd ära. Tuleb ise lugeda ja lapsega mängida. Mul tekis kohe tohutu süüme piin ja tunne, et tuleb kohe minna koju lugema ja mängima. Aga enne seda veel meil on võimalus Javierile esitada küsimusi. Kui te ei ole veel enda küsimusi esitanud ja tekib tunne, et ei oska päris inglise keeles sõnastada, siis võite ka esitada eesti keeles ja me proovime selle tõlkida. Aga Javier peaks olema meiega. Javier, hola. Hola. ¿Cómo estás? Muy bien, buenos días. Thank you so much for your presentation. I really enjoyed that. And even though I tried to concentrate on the content, I couldn't resist enjoying your Spanish accent. It's beautiful. But thank you. Thank you very much. I really appreciate the invitation and your kind words as well. Okay. You can hear us properly? Yeah, everything is working perfectly. Okay, lovely. We've got some questions for you. And I will read them and you can reply in English, preferably not in Spanish, please. So first one is, what was the biggest surprise for you in the results of this study? Okay, yeah, in fact, this is like a fascinating question, no? Because as I was mentioning before during the presentation, this is actually the first time that the OECD, and not only the OECD, but probably internationally, we are measuring directly, no, like children's early learning outcomes. So this is actually the first time that we have like first-hand data, no, like not only indirectly reported from educators and parents, but also directly measured. So I would say like probably one of, that wasn't completely a surprise, but probably to some extent, one of the surprises was the magnitude of the differences that already exist between children coming from different social backgrounds. No? We already know like there are equity gaps in education and that they start as early as 5 years old. But actually the magnitude of these differences was actually one of the surprises, no? Or basically one of the hopes that we had was like these differences were smaller at this age, but they were already present. No? Even as we saw during the presentation, even in a country like Estonia, no, like it's well known for having like very good equity indicators, there is still these socioeconomic background differences are still present, no, in the development of the early learning outcomes. Okay, thank you very much. The next question is, in your opinion, what is the greatest learning point from doing this study? What would you do differently in the next one? Yeah, I think this is always important. No? Once we, because as you know, like this was the first cycle, it was the first time collecting this kind of data. So I think one of the learning points is a proof of concept, is proving that we can actually run this kind of international large scale assessment with this target population, no? with children. And I think that was already proven during this first cycle. So we are, I would say like this is one of the biggest achievements. And I would like to thank, in this case, the three participating countries, no, Estonia, England, and the United States, for you know supporting the collection of this data in this first cycle. But again, this is just like the first time that this is done. So hopefully, we will have more room for improvement, no, to improve things in the next cycles. Hopefully also counting with these three countries, but also increasing the number of countries that will participate in the next round. And I would say like probably one of the things that rather than doing differently, and I think one of the next steps will be probably to, you know, straighten the assessment, the domains that we are measuring. As you know, here we were trying, I mean, you know, the project was already like challenging and innovative enough in terms of the assessment. So the domains that were included were all like domains that we know that they are already related with later outcomes. So
So I would say like probably one of the interesting next steps, things that rather than doing differently, we will try to strengthen, is the domains that we are measuring. Not only the domains, but how we are measuring them. No? Like trying to expand our understanding about how literacy and numeracy is developed, but also how socio-emotional skills are developed at this age. No? Okay, thank you so much. Based on the study, what countries could be the role models for everybody working with children education? I know the answer we want to hear, but what would proper data say? Yeah, I would say that here, I mean, we need to be cautious, no? As I was saying before, like in this first round, we only have three countries that they are relatively similar countries. They have also differences, no? In how, in you know, in their ECEC policies. But they are relatively solid countries, no? So I think that definitely, I think we can learn from other countries and we can learn our as well for what is happening inside the country. We say, like, for example, it is particularly interesting that the focus that, for example, ECEC policies have in Estonia in giving a lot of relevance about playing, about socio-emotional development and well-being, I think it's something that it's actually very interesting. Like other countries can also learn from this kind of practices, no? And that may be related to how, you know, Estonia performed relatively better to the other two countries in some of the socio-emotional skills included in this study. No? But at the same time, probably there are also things that Estonia can learn, no? from other countries. Like as we know, like the relationship, for example, between ECEC participation in Estonia and later performance in PISA when they are 15 years old, it is not associated, no, as in other countries is happening. So at the same time, like for example, this focus on socio-emotional skills could be one advantage. We should probably look more, to understand why there is this lack of relationship between, for example, ECEC attendance and later literacy and numeracy development. Again, as I was saying, I think it is always important to have in account like the multidimensional reality, no, that children are facing, that not only cognitive development matters, but also socio-emotional development. But again, because both of them are interrelated, I think it will be interesting to strengthen both of them. Okay, I like the next one. In which country you are planning to do the study next? Well, actually, this is still like an ongoing conversation. Actually, we are currently in communication with a big range of countries, no? Through our governing boards, and also we are receiving interest from several countries. But as you can imagine, in the current situation with the school closure and ECEC settings closure, things are getting slightly more challenging. But based on the latest news about some optimism about how we are getting through this pandemic, will give us probably opportunities to continue developing this work. And we cannot confirm yet like the number of countries that will be participating, but we can tell you like it is almost certain that a second cycle will happen, hopefully with the participation of, as I was saying, of Estonia, but also of England, the United States, and hopefully we'll be able to, you know, capture the interest from other countries that can add also information, no? add value for the policy discussions that we are having about ECEC settings and policy-related ECEC settings. Okay, we've got time for two more. How do you think the same tool for assessing a child's level of development is appropriate for all countries? Can its result be influenced by cultural differences? Yeah, in fact, this is one of our priorities always, no? Like when we run these kind of studies, not only in IELTS, but also in the rest of large-scale assessments that we run at the OECD, but particularly in IELTS, that aspect was especially strengthened by a new methodology that was implemented, like a relatively new and innovative methodology. So this is why for the first time, or I would say, like most of the research done so far with 5 years old,
we're using indirect assessments, no? We're using educators and parents' reports that happen to be, like, you know, valid and helpful. But at the same time, as we saw in this study, sometimes they don't always agree. They may agree on the overall terms, for example, differences between girls and boys. They, you know, both agree that girls often develop early learning outcomes in a greater degree than boys at the same age. But at the same time, they also disagree, no? And the way that we know how they disagree is, for example, by implementing the direct assessment. This direct assessment is actually implemented with the objective of having, like, a response style bias that is response style bias free. No? So there is no, the direct assessment is just like games and stories that actually assess what the children can do, no, at that age. While educators and parents, I'm not saying that they have bias, but they have, you know, like a different perception. So saying before, we are also accounting by putting the three sources of information together. We can actually account by the different information that each of one is providing. Like educators, of course, they have a reference group. No? They usually can compare the development of the children, let's say, in a more accurate way because they have a comparison group. While parents may have a less comparative, I mean, they may lack this reference group, but at the same time, children may develop differently. No? They may behave differently in a school than at home. So parents also provide like a added value. So I would say the way this study, and I would say like this is actually pretty unique, is also costly, no, for the countries, like doing this triangulation, like trying to have not only the direct assessment of children's early learning outcomes, but also integrate what educators and what parents think about their children's development, is the way that actually we are solving, we are improving the comparability of the results across different countries. Okay, and the last one is also about differences. And this is something I wanted to ask myself as well. This is, what do you think are the reasons for the gender differences? Yeah, in fact, this is like a fascinating question that actually we were also asking ourselves, no, while we were analyzing the data and drafting the results. There is no, I'm talking also with experts, no, with our expert group. Actually, the problem is that we don't know with certainty what is actually driving these differences at this age already. No? Like, we don't know if maybe there is some kind of social expectation sometimes can play a role, no? Like, for example, the kind of activities that parents undertake with their children may be differently depending on boys and girls, no? And similarly at the school, although probably less likely, at the AC Center, although probably less likely, may also react, no? They also interact differently with the kind of activities that they do in a school. So I think this will be definitely one of the questions that we will try to answer in future cycles, not trying to understand why already these differences are already happening at this age, no? And what are actually the moderators? What is actually explaining these differences beyond what you would expect? No? Okay, thank you so much for your time and for your effort. And stay safe, take care, and have a nice day. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. Have a good day. Me läheme konverentsiga edasi. Me oleme juba rääkinud tulemustest, aga astume sammu korra tagasi ja küsime, miks me üldse peaksime laste arengut hindama. Ja meie ees on Tallinna Ülikooli koolipsühholoogia professor Eve Kikas. Palun. Tere päevast ka minu poolt. Nagu just öeldi, te olete kuulnud, kuidas Eestis Jelssi läbi viidi. Te olete natuke saanud rahvusvahelist perspektiivi. Minu ettekanne on Jelssi uurimusega seotud suhteliselt kaudselt, kuidas seda te kohe varsti ka kuulete. Aga esmalt siis, jah, miks me peaksime üldse lapsi hindama, laste arengut hindama ja miks me peame seda tegema just nii, nagu seda Jelssis ka tahvelarvutites tehti.
aga ma alustaks veel kaugemalt, et räägiks natuke terminitest, et mida hindamine üldse tähendab. Sellepärast, et kui ma olen õpetajat ees olnud, siis väga sageli öeldakse, et miks me hindame? Hindamine on hindepanemine. Seega ma tahaks rõhutada, et hindamine ei ole hindepanemine. Hindepanemine on üks viis hinnata ja kindlasti mitte väga hea viis või üldse mitte hea viis lasteaias seda teha ja ka esimestes klassides, sest lapsed lihtsalt ei saa hinde tähendusest aru. Aga mis see hindamine siis on, kui ta ei ole hindepanemine? Et kõige õigem oleks vist öelda, et hindamine on võrdlemine ja kirjeldamine. Ja on asju, mida on lihtne hinnata või lihtne isegi mõõta niimoodi väliste tunnuste järgi. Me saame mõõta, kui pikk on laud, aga see mõõtmine või hindamine tähendabki tegelikult võrdlemist lauda meetri etaloniga. Meil on olemas mingi etalon. Aga laste arengu puhul on loomulikult väga keeruline seda etaloni leida esiteks ja seda üldse niimoodi väga selgelt võrrelda, ehk tegelikult hinnata nähtusi, mis pole otseselt nähtavad, on ju väga keeruline. Ehk me võime vaadata Rodäni skulptuuri mõtlejast ja see võib meid vaimustada või võib vihastada, kuidas kunagi. Aga igal juhul me ei saa siit kätte seda teavet, mida ta mõtleb, kuidas ta mõtleb. Ja noh, kui me võtame sama poosi, siis ilmselt ei teeme samu tegevusi nagu see sama mõtleja seal skulptuuri peal. Ja, aga samas psüühiliste protsesside hindamine on alati kaudne. Ja seda tuleb arvestada. Ehk siis kuidas seda tehakse? Ehk mida tähendab hinnata mõtlemist? Näiteks, mõtlemise puhul tuleb siis mõelda, et mis mõtlemine on. Mõtlemine on probleemi lahendamine. Järelikult tuleb anda inimestele mõtlemisülesandeid ja vaadata, kuidas nad neid lahendavad. Ehk niimoodi käitus sajand tagasi Jean Piaget, andis lastele erinevaid ülesandeid ja selgitas välja, et väikesed lapsed mõtlevad kvalitatiivselt teistmoodi kui täiskasvanud. Ja samamoodi testides tuleb siis mõelda välja ülesandeid, mida lapsed võiksid lahendada ja mõtelda, mida tähendab, kui nad teevad seda nii nagu täiskasvanud või meie mõttes õigesti ja mida tähendab, kui nad teevad seda siis, kui nad teevad valesti või missugused on need valed vastused. Kui nüüd kaugemale minna või teie juurde, siis tegelikult hindame, võrdleme lapsi ju väga erineval viisil ja igapäevaselt. Eks siis, kui te olete lasteaias, te võrdlete, kuidas üks laps joonistab, kuidas teine joonistab. Lastel on mapid, kuhu pannakse nende tööd. Vanemad saavad võrrelda, kuidas laps on arenenud, missugune on eelmise aasta map, missugune selle aasta map. Ehk tegelikult mitte süsteemselt hinnatakse lapsi väga sageli. Aga miks on vaja siis niisugust standardiseeritud hindamist, nagu tegelikult Jels oli? Ehk siis standardiseeritud hindamine antakse ülesannete kogu, ehk siis minu mõistes test on ülesannete kogu, kus juures igal ülesandel võib olla ka mitu õiget vastust, tavaliselt on üks õige vastus. Ja siis saatakse mingid näitajad, tähelepanu, taju, sotsiaalsete oskuste, matemaatika oskuste ja nii edasi kohta. Ja standardiseeritud tähendab seda, et testimine on viiakse läbi etteantud protseduuri järgi, ehk siis tingimused lastele on samad, juhised on ka samad ja vaikne keskkond, väga selged instruktsioonid, mis ei tähenda, et last aidata ei tohi. Kui ta väsib ära, siis tehakse puhkuspause, kui ta midagi aru ei saa, võidakse seletada, anda juurde, aga ei aidata last. Ehk tegelikult see tähendab seda, et laps lahendab neid ülesandeid iseseisvalt. Nii et see on see standardiseeritud protseduur. Nüüd edasi, lisaks sellele, et see protseduur on standardiseeritud, räägitakse ka normeeritud testidest. Ja nüüd tekib jälle küsimus, et miks on vaja normeeritud teste lisaks nendele teistele hindamisvahenditele, mida te nagu nii kasutate, vaatlete, võrdlete, intervjueerite, vestlete ja nii edasi. Mis on need normid?
Normide kogumisel testitakse paljusid ühevanuseid lapsi. Nad on erinevatest piirkondadest ja erinevatest lasteaedadest. Ehk teiste sõnadega see variatiivsus selles nii-öelda normgrupis on oluliselt suurem kui see, mida teie igapäevaselt oma lasteaias oma grupis näete. Ja nüüd nende paljude laste alusel koostatakse siis normid. Ehk siis Jelsi puhul oli ka juttu juba sellest, et see valim oli nii-öelda representatiivne. Ta esindas Eestit, ta esindas Inglismaat, Ameerika Ühendriike. Aga noh, Eestis peaks see siis olema erinevad lasteaiad erinevatest Eesti piirkondadest, eestikeelsed, venekeelsed. Ja nende alusel siis leitakse nii-öelda see keskmine Eesti laps. Et võt keskmiselt Eesti laps oskab lahendada selliseid ja selliseid ülesandeid sellisel ja sellisel viisil. Ja nüüd iga konkreetse lapse tulemust interpreteeritakse nende normide alusel. Ehk siis võrreldes teiste omavanuste lastega. Mitte nooremate, mitte vanemate omavanustega, kes käivad samakeelses lasteaias, aga erinevates Eesti osades. Ja saadakse siis nii-öelda kirjeldus, missugune on konkreetne laps võrrelduna nüüd teiste lastega. Nüüd punaselt oli siia pandud lisaks teistele, et ma rõhutaksin väga, et normeeritud testid, standardiseeritud testid ei ole ja ei saa kunagi olema ja ei tohigi olla ainsad hindamise viisid. Väike lapsed arenevad väga kiiresti, nad on väga tugevalt mõjutatavad selle poolt, no, kellega nad suhtlevad, missugune on keskkond, missugune nende meeleolu on. Nad võivad kergesti väsida ja tegelikult see üks tulemus, selle testi tulemus, no, ei pruugi olla alati väga adekvaatne. See, kas see on niimoodi või mitte, kui te testite last, te saate ise jälgida, kuidas ta on testi täitnud, kas ta on teinud aktiivselt, kas ta saab aru. Ja selle alusel siis ka teha järeldusi, et kas see tulemus, mida te saite, on selle lapse puhul adekvaatne või ei ole. Aga igal juhul jäävad igapäevased vaatlused ja muud hindamisvahendid, mida te ilmselgelt ka praegu kasutate. Aga miks on siis vaja neid normeeritud teste ja miks on neid vaja lasteaiale? Ma juba korra mainisin, et normid on näitavad laiemalt laste arengut, mitte ainult selles konkreetses lasteaias ja teie rühmas. Ja mõnikord on vaja näha nii-öelda laiemat pilti, et no, võib-olla te märkate, et selle lapsega, no, võib-olla ta ei arene nii nagu teised, et nagu ta võiks areneda, aga te ikkagi kahtlete. Aga kui on olemas test, mis näitab, et jah, võrreldes Eesti teiste lastega tõepoolest, mingi näitaja on kas väga kõrge või väga madal, et siis te võite mõelda, et aga millest see võib tingitud olla ja te võite mõelda ka seda, et mida siis edasi teha. Ehk tegelikult, miks on siis vaja neid vahendeid just nimelt lasteaia lastele? Korra juba mainiti ka täna, et lapsed võeti mitu korda mainiti. Et lapsed õpivad selles vanuses väga kiiresti. Aju on plastiline, nad omandavad väga erinevaid teadmisi ja oskusi. Aga on lapsed, kes tavalise keskmise kasvatuse või õpetusega ei arene nii, nagu nad tegelikult võiksid areneda. Ehk siis see näitab varaste sekkumiste olulisust. Ehk siis võib olla, kui leitakse lapse iseärasused. Ja samas on tähele pandud, et laps nii-öelda suures rühmas ei saa hakkama, siis kui märgatud on tema probleemi, siis võib otsida ka abi. Ehk siis mida varem märgatakse ja tema õppekasvatustegevust modifitseeritakse, seda suurem on tõenäosus, et ta tulevikus saab paremini hakkama nii õppimise mõttes või kui ka heaolu mõttes, et tunneb naudingut sellest, mida ta teeb. Ja seda kinnitavad paljud sekkumisuuringud, et varases eas on võimalik toetada väga erinevate laste efektiivset parimat arengut.
Ja selleks on siis need normeeritud testid, mis annavad selle kindlustunde. Nii et siia maani ma siis rääkisin, miks on vaja teste, miks on vaja norme, miks on vaja standardiseeritud protseduuri. Ja et see kõik ei jääks õhku ja et me täna ei piirduks ainult sellega, et Jels oli, me tegime seda, võrdlesime ennast teiste riikidega, siis võin öelda, et niisugune hindamisvahend viieaastaste laste erinevate näitajate hindamiseks ka tuleb. Siin võib viidata sellele, et vajadust selle järgi on tuntud ammu, eks siis võiks olla mingi vahend, millega tõepoolest võrrelda last Eesti taustal, Eesti laste taustal, aga innustus, et see vahend on ka võimalik, tuli tõepoolest Jelsist. Eks siis, nagu räägiti, Jelsis lapsed tegid innukalt, lahendasid ülesandeid tahvelarvutis, nad nautisid seda ja sarnaselt Jelsile uues hindamisvahendis lapsed peavad samuti lahendama erinevaid ülesandeid tahvelarvutis. Nüüd, mida see hindamisvahend mõõdab või missugused need valdkonnad on, on ka suhteliselt sarnased sellele, mis Jelsis oli, aga mõnevõrra võib-olla teistsuguste terminitega natuke teistmoodi jaotatud. Eks siis siin joonise peal kollasel taustal on kognitiivsed protsessid. Eks siis mõtlemine, taju, tähelepanu, eksekutiivsed funktsioonid, mis koos kõik panevad aluse õppimisele ja tegutsemisele, mis on nii-öelda baasoskused. Siis lisaks üleval sinine, loomulikult lapsed õpivad matemaatika, arvudega manipuleerimist, kõne ja keelt, ehk siis nii-öelda akadeemilised alusoskused. Nüüd hallil taustal eelnevalt just räägiti, et sotsiaalne pädevus on väga oluline, ka selles testis tuleb sotsiaalsete oskuste osa ja nii-öelda natuke, ma ei tea, mis taustal, peesikal taustal, on siis juures õpipädevus. Eks siis see pädevus, mis on kirjeldatud lahti ka riiklikus õppekavas, põhikooli riiklikus õppekavas, lasteaias praegusel hetkel ei ole veel olnud, aga õppimine ei toimu ainult koolis, õppimine toimub lasteaias, aga ka väljaspool kooli ja oskus õppida, teadmised õppimisest ja uskumused sellest, et ma saan hakkama, on tegelikult elus toimetulekul äärmiselt olulised. Nii et need on need valdkonnad. Ja nüüd võib-olla ma natuke kordan seda, mida eelnevalt ka räägite, aga konkreetsete näidetega. Miks on vaja selliseid valdkondi hinnata? Esiteks näitavad uuringud, et tunnetusprotsessid ja õpipädevus on tähtis. Ja siin on üks näide, kus samu lapsi on hinnatud 5. eluaastast kuni 17. See on Ameerika uuring. Hinnatud on nende oskust, nende tähelepanu, taju, informatsiooni, integreerimise oskust, planeerimist, paindlikust ülesannete lahendamisel. Ja see, mis siin joonise peal on, on nende oskuste nii-öelda seosed korrelatsioonid matemaatika ja lugemisega. Ja nagu on näha, 5. kuni 17. eluaastani need seosed on päris olulised. Erinevas vanuses natuke erinevad, aga põhimõtteliselt, mis siit välja tuleb, on see, et tunnetusprotsessid on seotud matemaatika ja lugemisega ja väljundina võiksid ka järeldada, et selleks, et toetada last matemaatikas, on üks viis toetada tema tunnetusprotsesside arengut. Nüüd järgmisel slaidil on näidatud see, et matemaatika lasteaias on tähtis. Eks siis siin on 5-aastaselt hinnatud matemaatikat, küll jälle Ameerika uuring, aga väga laiapõhjaline. On hinnatud matemaatikat ja on hinnatud ka seda, kuidas matemaatika siis 5-aastaselt kuni kooliminekuni areneb. Eks siis see on see, mida teie lasteaias õpetate. Ja noh,
Üldiselt võib siis öelda, et 15-aastaselt viieaastase matemaatikaoskused ja see, kuidas matemaatikaoskused on viiendast kuni siis 6-7 eluaastani arenenud, on omavad tähtsust selles, päris suurt panust selles, missugused on lapse matemaatikaoskused. Lisaks sellele on olulised lugemisoskused ja noh, siin on töömälu areng, ehk siis tegelikult see, kuidas laps informatsiooni mõtestab ja manipuleerib sellega. Ja järgmine valdkond, sotsiaalne valdkond, millest oli juba juttu, siin on õpetajate hinnangutes viieaastasi jälle õpetajad hinnangud, nende prosotsiaalseid oskusi, ärevust, vastutust, abistamist, agressiivsust ja koostanud siis neli rühma. Üks on siis kollasel on nii-öelda positiivne prosotsiaalne grupp, punasena on see kõige problemaatilisem haavatav rühm. Ja mis on siis oluline, et kuidas on need rühmad, rühmade tulemused lugemises, kirjutamises, matemaatikas erinevad kolmandas, viiendas klassis. Ja siit on jälle väga selgelt näha, et need, kes on olnud heade sotsiaalsete oskustega, saavad paremini hakkama ka lugemise, kirjutamise, matemaatikaga. Ja need, see rühm, kes on ärev, agressiivne, ehk siis kõige problemaatilisem, nende akadeemilised tulemused algklassides on ka madalamad. Ja nüüd, ehk siis nagu ma ütlesin, test tuleb, on juba katsetusel, nii nagu Jels on meil siin ka õde vend Eeva Martin, kes tegutsevad kodus, poes ja mänguväljakul. Ja ülesanded on koostatud siis nii Tallinna kui Tartu Ülikooli teadlaste poolt, toetanud on Haridusministeerium ja Harno. Ja nagu ma ütlesin, neid ülesandeid katsetatakse. Õpilase või vabandust lapsed lahendavad erinevaid probleeme tahvel arvutis ja näitena võiks siis tuua sissejuhatuse, ehk siis siin on erinevad ülesanded, tuleb puudutada, tuleb lohistada. Siin on näide lohistamise harjutamisest, kui lapsed enne pole kokku puutunud, et saaksid harjutada, et neid lilli tahvli peal tõepoolest liigutada. Siis on matemaatika osa, loendamine, loendada siis kas 1, 2, 3, 4, 5 eset ja samuti need arvud sinna õigesse kohta liigutada. On arvutamine ka juhiste või instruktsiooni matemaatilise jutukese järgi. Ehk siis puu otsas on 5 lindu, kohale ilmub kass ja 4 lindu lendavad ära ja mitu lindu jääb puu otsa. Ja noh, tuleb puudutada õiget vastust. Et nagu te näete, laps võib loendada, aga laps saab ka väga hästi lugeda neid linde. On kognitiivsed protsessid. Ma ütlesin, et on oluline, et kõigepealt puuduta kõiki kollaseid asju, järgmine kord puuduta kõiki lampe, ehk kas lapsed suudavad ühest juhisest kiiresti teise üle minna. On nägemistaju viia kokku erinevaid asju tajualusel, aga on siis ka õpipädevus, mis avaldub huvis, et kuivõrd ta on huvitatud üldse nendest ülesannetest, mida ta teeb. Nii et tuleviku osas sellel õppeaastal on hindamisvahendi katsetamine, vajadusel kohandamine, venekeelde tõlkimine ja järgmisel sügisel on normide kogumine üle Eesti. Nii et tulge osalema. Aitäh! Suur tänu! Mulle isiklikult alati igasugused mõõtmised väga meeldivad, eriti kui püüda mõõta nii keerukat nähtust nagu inimene. Ja selles mõttes on alati põnev, kuidas neid tööriistu välja töötatakse ja milliseid tulemusi siis saadakse. Mõned küsimused on ka esitatud. Ma hakkan neid järjest siin ette lugema. Esiteks on küsimus selline, mida Javierilt ka küsiti,
aga kõlab siis nõnda. Kas sinu jaoks oli mõnda üllatust Jelsi tulemustega tutvudes? Kas oli mõni üllatus nende tulemustega tutvudes? Ja kui siis mis? No võibolla see, et Eesti tulemused olid nii head, aga selles mõttes, et Eesti lapsed ei käi isegi koolis, et Inglismaa lapsed käisid koolis, et see võis olla üllatus, aga noh, muus osas, kui olla teadlik nendest uurimistöödest, mis on seotud vanematega, õpetajate ja laste arenguga, siis ma ütleks, et nad olid ikkagi suhteliselt ootuspärased. Mm-hmm. Ja. Hästi. Kuidas tegite valdkonnade osas valiku, mida uue hindamisvahendiga hinnata saab? Aga täpselt nii, et esiteks on need valdkonnad seotud õppekavaga, mis lasteajas on. Et me pidime jälgima seda, mida neile õpetatakse, aga teiseks ikkagi nendest üle maailma läbi viidud piki uuringutest, mis on näidanud, et nagu ma näitsin, et vaat see sotsiaalsed oskused on tähtsad mitte ainult selles mõttes, et laps oskaks suhelda eakaaslastega ja täiskasvanutega, vaid ka selles mõttes, et ta koolis hakkama saaks. Et õpipädevus, kognitiivsed, noh, eksekutiivsed öeldakse ja selle kohta, et ütleme planeerimine, tunnetusoskused, et need on tähtsad. Ja ka see, et noh, võibolla see, et keel on tähtis, seda tajutakse nagu paremini, aga see ikkagi, et lasteaias peaks tegelema ka arvuvaldkonnaga. Et noh, neid tulemusi on ka päris palju. Nii et noh, tegelikult seal on ikkagi see, ütleme, meie igapäevane uurimistöö ja lugemine. Ja järgmine on selle jätkuks kohe, kas see nii-öelda loetel on lukus juba selles mõttes, et kas tulevikus võib lisanduda veel oskusi, mida samamoodi hinnata saab? Noh, kindlasti võib, aga ma ei ütle, et eks kõik areneb, eks ole ja noh, nagu just on, et tuleb siin mingisugune korona ja siis on tegelikult hoopis teisi oskusi vaja, et selge see, et muidugi, aga noh, need baasoskused, ma arvan, et see, et taju tähelepanu mõtlemine, noh, neid jäävad nagunii, aga juurde võib muidugi tulla ja. Ega ma ei ütle, et me oleme nüüd teinud ideaalse töö ja et ärge keegi nüüd puutuge. Keegi on väga personaalselt huvi tundnud. Kas sulle endale lapsena meeldis lugeda ja arvutamisülesandeid täita? Jaa, ma arvan küll, jah. Ei, ma selles mõttes, et noh, seal on nüüd see, et ma kindlasti 3-aastaselt ei lugenud, 5-aastaselt ka ei lugenud, aga mulle väga meeldis, et mulle jutte ette loeti. Ja ma arvan, et algklassides ma lugesin ikkagi meeletult palju. Mm-hmm. Ja arvutasin ka, jah. Mina mäletan enda lapsepõlvest, minul alusharidus puudub, mina ei ole lasteaias kunagi käinud. Ma ei ole. Kaks profaani laval. Aga ma mäletan mingisuguseid hetki, kui millegi vastu huvi kadus ära. Mm-hmm. Ja need on alati sellised, või minu jaoks tagantjärgi vaadates on kuidagi seotud nagu tagasisidega olnud. Et kui see tagasisida ei toeta seda huvi, siis kaob üsna kiiresti ära ja pigem siis püüad hakata vältima. Ja mul on meeles oma esimene 3, mille ma sain esimeses klassis, kui mul oli sünnipäev. Ja ma sain selle eest, et ma lahendasin ülesannet liiga lihtsalt matemaatikas. Ja siis on veel küsimus, kuidas tagada see, et õpetajate poolt valitud õppesisu igapäevases õppe- ja kasvatustegevuses ja hinnatavad kompetentsid oleksid omavahel kooskõlas igas lasteaias, et ei hinnataks seda, mille arenemisele pole võimalust loodud? See on rohkem poliitikutele küsimus. Mina ütleks, et noh, ütleme, et kui me koostame selle hindamisvahendi, mis on olemas, üks asi on hinnata. Tegelikult olulisem on see mõelda, mida nende tulemustega peale hakata. Eks siis, noh, eks me kirjutame ka sellest, et mida teha võiks. Et nüüd, kui lasteajas tõepoolest avastatakse, et no terve rühm mingis valdkonnas, kuskil all. Eks nad siis peavad mõtlema, miks see nii on. Ja samas võibolla ühes lasteajas avastatakse, et terve rühm on kuskil kõrgel. Ja siis peab jälle mõtlema, et kuidas seda asja arendada. Et noh, see on jah, rohkem jah. Noh, võimalused peavad olema, aga eks see, et nende igasuguste testi tulemuste interpreteerimine on väga keeruline töö. Ja see peab olema mõtestatud. Et ei ole ühes siit on, mida edasi mõelda.
Suur tänu veel kord. Ja. Eve Kikas oli teie ees. Meie teeme siin kohal väikese pausi, et saate vahepeal või leiba teha või mõni äkki kavatseb isegi tööd teha vahepeal, ei soovita väga ja kasulik on pigem puhata. Aga väike ülesanne siiski on. Meil on teile selline ülesanne, et workshopis, nagu ma alguses juba rääkisin, seal all on selline kiri participants ja sealt te leiate erinevate osalejate nimed. Ja ülesanne väga lihtne. Öelge kahele tundmatule inimesele, võibolla te tunnete, aga päris isiklikult ei tea, tere. See on asi, mida konverentsidel ikka kohvipausi ajal tehakse, räägitakse omavahel juttu. Ja ülesanne väga lihtne, pärast kontrollime, kes tegi, kuidas läks, suhelge omavahel, me oleme tagasi siin 14.50. Tere tulemast tagasi. Ma loodan, et teil oli väga meeleolukas paus, kuidas iganes te siis selle sisustasite. Mina lubasin kontrollida pausi ajal antud ülesande tulemusi. Olge head, tõstke palun üles parem käsi, kes ütlesid kellelegi tere. Aitäh. Tõstke üles vasak käsi, kellele öeldi tere. Aitäh. Ja kui teile tundub, et kodus või tööl ei sobi niimoodi imelikult vehkida, selles ei ole mitte midagi imelikku. See ongi uus reaalsus. Saate alati vabanduseks öelda, et ma olen praegu konverentsil. Või kui kodus mingit asju ei parasjagu ei jaksa ei või ei taha teha, alati saab öelda, et ma olen praegu koosolekul. Kui näiteks kodus üksik meesterahvas jõulude paiku vaatab telekat, siis see ei ole lihtsalt, et mees vaatab telekat. See on ühe mehe firma jõulupidu. See on uus reaalsus, milles me täna elame. Minul on nüüd suurepärane võimalus öelda kahele mitte tuttavale inimesele tere, sellepärast, et järgmistest esinejatest üks on minu jaoks tuttav, on olnud kunagi minu õppejõud ja me oleme siin lastele igasugustest ülesannete andmisest rääkinud, siis nüüd saate ülesande mõelda, et huvitav, kes neist kolmest võis minu õppejõud olla. Mul on hea meel kutsuda lavale kolm daami Tallinna Ülikoolist, Tiiu Tammemäe, Lii Lilleoja, Maire Tuul ja me räägime sellest, mida me siis sellest IELTSi uuringust õppida saame. Palun! Nii, tere siis meie poolt! Ja eelnevatest sõnavõttudest olete te juba peaaegu kõik kõige tähtsamad tulemused ära kuulnud. Aga siiski peatume nüüd veel valdkondade kaupa erinevatel tulemustel. Nii et kõigepealt tuleb juttu siis laste sotsiaalemotsionaalsetest oskustest, siis eneseregulatsiooni oskustest, kujunevast kirjaoskusest ja arvutamisoskusest. Ja kui aega jääb, siis räägime ka nendest soovitustest, mida võiks anda lasteaiaõpetajatele ja lapsevanematele. Nii, kõigepealt siis laste sotsiaalemotsionaalsed oskused. Ja ma usun, et tähelepanelik kuulaja on ka aru saanud, kuidas see hindamine toimus, aga ütlen veel üle, et laste sotsiaalseid emotsionaalseid oskusi hinnati siis lugude kuulamisega ja sellega seonduvate ülesannete täitmise kaudu. Keskenduti eelkõige empaatiale, see on siis teiste tunnete tajumisele. Lapsed pidid tuvastama tegelaste emotsioone emotikonide abil, mis väljendasid siis kurbust, hirmu, viha ja üllatust. Ja empaatia mõõtmine õlmas siis emotsioonide tuvastamist ja emotsioonide omistamist. Ja emotsioonide tuvastamine kajastas laste võimet ära tunda teiste emotsioone, kuidas loo tegelane ennast tunneb. Ja emotsioonide omistamine kajastas siis samasuguste emotsionaalsete reageeringute koosmõju loo tegelase emotsioonide ja lapse enda emotsioon. Ja nüüd saame koos vaadata siis slaidi, millelt on siis näha, et keskmine, riikide keskmine punktisumma oli siis 500.
ja mis siit üles poole, need olid siis paremad tulemused ja mis allapoole, need siis väiksemad tulemused. Nii et jooniselt on näha laste hindamise tulemused ja Eesti viieaastaste laste keskmine emotsioonide tuvastus oli 511 punkti, mis on siis statistiliselt oluliselt kõrgem, kui oli see Inglismaal, kus oli see 497 punkti ja Ameerika Ühendriikides, kus oli see siis 493 punkti. Ja emotsioonide omistamise ülesannetes, kus punktid kajastavad laste enda emotsioonide tundmist, oli Eesti laste keskmised tulemused 500 punkti, see tähendab täiesti keskmisel tasemel, ja need olid siis sarnased Ameerika Ühendriikide ja Inglismaa laste tulemustega. Ja laste õpetajad hindasid siis oma laste rühma prosotsiaalset käitumist oluliselt kõrgemalt, see oli siis 511 punkti, nagu me siit näeme. Ja siis tuleb üllatus. Valdkond, mis sai siis vähem punkte ja oluliselt vähem punkte, oli mitte häiriv käitumine. See tähendab siis seda, et Eesti õpetajad hindasid meie laste käitumist oluliselt segavamaks, oluliselt häirivamaks kui teiste maade õpetajad oma laste käitumist. Ja siin võib olla ka mitmeid erinevaid põhjusi ja oleme selle üle ka juurelnud ja ei oska ka välja tuua päris ühtset põhjust. Üks põhjus võib olla kindlasti see, et meie õpetajatel on kõrgemad ootused kui teiste maade õpetajatel. Ja küllap me kõik teame ka meie kasvatuskultuurist, et Eesti lapselt on alati oodatud väga viisakat käitumist ja käitumisprobleemide puhul on olnud siis tauniv suhtumine. Aga näeme siis ka seda, et üldiselt hindasid vanemad laste käitumist kõrgemalt kui õpetajad ja see võib osutada siis erinevustele lapse käitumisele nii kodus kui lasteaias, aga see võib viidata ka sellele, et ootused on erinevad. Nii, sellelt jooniselt saame siis näha õpetajate hinnanguid laste sotsiaalemotsionaalsetele oskustele võrreldes siis lapsevanemate hinnangutega. Kui empaatia osas olid vanemate hinnangud selgelt positiivsemad, siis alla keskmise emotsionaalse kontrolliga laste osakaal oli nii vanemate kui õpetajate hinnangul küllalt sarnane. Nii, ja nüüd on siis näha, et keskmiselt olid Eesti tüdrukute tulemused sotsiaalsete emotsionaalsete oskuste võrdluses oluliselt kõrgemad kui poistel. Ja seda kõigis kategooriates, nii emotsioonide tuvastamises, emotsioonide omistamises, sotsiaalse käitumise suhtes, usalduse ja mitte segava käitumise suhtes. Ja õpetaja hinnangutes ilmnes siis kõige suurem sooline erinevus just nimelt prosotsiaalse käitumise suhtes, et õpetajad hindasid tüdrukute oskusi märkimisväärselt kõrgemateks. Ja Eestis on siis sotsiaalemotsionaalsete oskuste sooline erinevus suurem kui Ameerika Ühendriikides, kuid suhteliselt sarnasel tasemel Inglismaaga. Siit näeme, et õpetajad tõid välja suuremaid soolisi erinevusi kui lapsevanemad. Ja täna oli ka juttu sellest, et sotsiaalemotsionaalsed oskused on väga-väga vajalikud ka selleks, et lapse õpingud kulgeksid edaspidi edukamalt. Ja nüüd me näeme jooniselt, et sotsiaalemotsionaalsete oskuste seost laste areneva kirjaoskuse ja matemaatiliste võimetega. Ja joonisel kujutatud tulbad näitavad siis seda, kui suure osa kirjaoskuse ja matemaatiliste võimete variatsioonist kirjeldavad ära lapse sotsiaalemotsionaalsed võimed, võttes see juures arvesse ka nende sotsiaalmajanduslikku tausta. Ja võrdlused põhinevad siis kõigel kolmel hindamismeetodil, nii otsesel, kaudsel kui kombineeritud hindamismeetodil. Ja kokkuvõtlikult siis sotsiaalemotsionaalset õpitulemuste kohta võib öelda, et seda mõjutasid siis järgmised faktorid.
positiivselt. Ema ja isa haridustase, õdede ja vendade olemasolu, koduste lasteraamatute arv, raamatute ettelugemise sagedus, huvitegevuses osalemise regulaarsus, vanemate kaasatus oma lasteaia tegevustesse ja ka vanavanemate kaasatus lastega tegelemisel. Ja annan siis lühitutvustuseks sõnajärje üle Tiiu Tammemäele. Tänan. Eneseregulatsiooni oskuste hulgas mõõdeti kolme asja. Mõõdeti pidurdusvõimet, mõtlemise paindlikkust, kus laps pidi kohanema siis uue vastupidise reegliga ja töömälu. Ta pidi meelde jätma lühikesed visuaalsed järjestused. Ja tegelikult on hea meel tõdeda seda, et tegelikult Eesti laste eneseregulatsiooni oskused olid väga kõrged, pidurdusvõime oli enam-vähem võrdne USA tulemustega, mõtlemise paindlikkus oli võrdne Inglismaa omaga, samuti ka töömälu, nii et tegelikult kõik need kolm näitajad olid ikkagi kolme riigi võrdluses väga, väga heal tasemel. Ja ka siin siis küsiti lisainformatsiooni õpetajate ja lastevanemate käest, nii et tegelikult selliseid nii-öelda keskmiseid lapsi hinnat enam vähem võrdselt, aga lapsevanemad hindasid ütleme sellist alla keskmiste laste võimekust natukene rohkem kui õpetajad. Vanemad arvasid, et lapsi on 11%, õpetajad hindasid, et on 20%. Ja siis kõiki valdkondi hinnati ka seoses sellega, kui palju loetakse lastele raamatuid ette. Nii et siin tuli väga hästi välja see, et nende laste töömälu maht on väga palju suurem, võrreldes nende lastega, kellega üldse ette ei loeta, kui kõige lapsele loetakse kas igapäevaselt või vähemalt mõnigi kord nädalas ette juturaamatuid. Nutiseadmete kasutamisest Javier põgusalt juba rääkis, et tegelikult nutiseadmete kasutamine ei olnud seotud muude tulemustega. Ainus koht, kus see nutiseadme kasutamine välja tuli, oligi siis seotud mõtlemise paindlikkuse ja pidurdusvõimega, nii et need lapsed oskasid kergemini vahetada reegleid, kes olid nutiseadmetega rohkem kokku puutunud. Huvitegevuses osalemisega oli ka positiivne seos, et need lapsed, kes osalevad huvitegevuses väga palju, nendel on ikkagi hoopis parem pidurdusvõime ja samuti oli see natukene seotud siis ka töömälu tulemustega. Kõiki valdkondade juures hinnati ka laste arengulisi iseärasusi. See tuli siis lastevanemate hinnangute põhjal. Lapsevanemad hindasid, kas lapsel on nende arvates tegemist õpiraskustega või on neil tegemist sotsiaalsete või käitumisprobleemidega või on tegemist väikese sünnikaaluga. Siin oli siis alla 2,5 kilo. Ja tegelikult kõikides valdkondades see arenguline iseärasus ikkagi mõjutas ja siin on väga hästi näha seda, kuidas eelkõige töömälu mõjutas see, kui lapsel olid sotsiaalsed ja käitumislikud probleemid. Nii et jällegi me jõuame selle sotsiaalse arengu väga olulise näitaja juurde. Ja eneseregulatsiooni oskused olid siis seotud laste vanusega, laste sooga, laste keelelise taustaga, emaharidustasemega, raamatute hulgaga kodus ja ettelugemise sagedusega, huvitegevuses osalemisega, ka sellega, kas peres oli õdesid vendi, nii et kui lapsel oli seal üks või kaks õde või venda, siis olid tema tulemused natukene paremad ja ka peresotsiaalmajandusliku taustaga. Ja nüüd siis natukene ka Eesti laste kujunevast kirjaoskusest. Et kujunev kirjaoskus tuleneb siis ingliskeelsest termist literacy, et eesti keeles me eelkõige peame selle all silmas lugemise ja kirjutamise eeloskuseid. Ja mõõdete saad siis kolme valdkonda. Kuulamisoskust, kas laps mõistab kuuldud teksti ja kuuldud lauseid, sõnavara, kas laps leiab olemasolevale sõnale nelja sünonüümi hulgast selle õige, millele ta vastab, ja hinnati ka fonoloogist teadlikust. Kas laps suudab leida hääliku sõna alguses, sees ja lõpus. Ja jällegi hinnanguid küsiti ka vanematelt ja õpetajatelt ja siin juures, et vanemad hindasid oma lapsi tegelikult natukene alla. Õpetajad hindasid seda, et lapsed oskavad teha paremini pärast jutukuulamist järeldusi, et lapsed räägivad mitme lausega, et lapsed tunnevad kuulmise järgi ära riimuvad sõnad. Ilmselt see on see, mida jällegi vanemad ei oska võib-olla nii hästi hinnata kui laste ja õpetajad. Kirjaoskuse tulemused sõltuvalt soost ja kodukeelest. Et kui me nüüd räägime, jällegi tüdrukude tulemused olid paremad kui poiste tulemused, mis paraku oli nagu enamusvaldkondades niimoodi. Ja kui me räägime nüüd kodukeelest lähtuvalt, siis tüdrukute ja poiste erinevus Eesti õppekeelega laste hulgas ei olnud väga suur. Tüdrukude tulemused olid natukene paremad, aga vene õppekeelega laste hulgas ja tüdrukude tulemused olid väga palju paremad kui vene õppekeelega poistel. Nii et see on selline edasine uurimise koht, miks see niimoodi oli. Seos peresotsiaalmajandusliku taustaga.
Et tõsi on see, et kõikides valdkondades oli see näitaja, et kui pered jaotati 4 võrdsesse gruppi sõltuvalt nende taustast, kas siis niimoodi kvartiilidesse, siis tõsi oli see, et kõige madalama sotsiaalmajandusega taustaga laste tulemused olid valdavalt madalamad kui hea sotsiaalmajandusega taustaga tulemused, aga väga positiivne on see, et Eestis olid need näitajad kõige väiksemad. See tähendab seda, et Eestis on ikkagi lapsel alushariduse kvaliteetne kättesaadavus tagatud, vaatamata sellele, missugune on tema pere sotsiaalmajanduslik taust. Ja küsite ka vanematega seda, et missuguseid tegevusi nad lastega siis kodus läbi viivad, kui sageli see toimub. Ja väga tore on see, et ikkagi lastega vesteldakse väga palju nende tunnetest ja mõtetest. Lapsele loetakse ette raamatuid, lauldakse koos laule ja luuletusi ja mõnevõrra vähem siis on tegemist sellega, et õpetatakse lapsele konkreetselt tähti ja üsna vähe ka jutustatakse lastele lugusid. Pigem loetakse raamatuid, aga sellist oma sõnadega jutustamist on natukene vähem ja paraku pooled lapsed ei ole ka raamatukogus käinud. Et kuigi see üldine näitaja on positiivne, siis tegelikult teeb väga suurt muret see, et ikkagi Eestimaal on ka neid lapsi, kellega mitte kunagi kodus ei räägita tema mõtetest ja tunnetest, kellele mitte kunagi kodus raamatud ette ei loeta. Nii et see on selline murekoht. Ja seos lasteraamatute hulgaga kodus on tuleb välja tegevud jällegi kõikides valdkondades, et siin ma pööraksin tähelepanu just sellele kõige väiksemale ja kõige suuremale numbrile. Et ütleme see, kui lapse kodus on vähem kui 10 raamatut või seal kodus on rohkem kui 100 lasteraamatut, et nende laste tegelikult tulemused olid 80 punkti see erisus, nii et ikkagi see raamatute hulk on tähtis, aga kindlasti hulgast tähtsam on ikkagi see, et mida nende raamatutega kodus tehakse. Et kui lapsele igapäevaselt loetakse raamatuid ette, siis jällegi nende laste kirjaoskuse tulemused olid 30 ja rohkem punkti suuremad kui need lapsed, kellega tehti seda väga palju vähem või üldse ei tehtud. Ja kirjaoskuse kohta võib siis öelda, et see oli seotud lapse vanusega, lapse sooga, tema keelelise taustaga, ema ja isa haridustasemega, raamatute hulgaga ja ettelugemise sagedusega, ka huvitegevuses osalemise regulaarsusega, ka sellega, kui väga vanemad on kursis laste ja tegevustega, kui hea on see koostöö, ka lapse arenguliste iseärasustega ning samuti siis ka lapse sotsiaalmajandusliku taustaga. Palun. Aitäh! Ja minul on siis täna au tutvustada teile laste arvutamisoskuse testi tulemusi. Ja nüüd kuna tegelikult on siin täna juba päris palju räägitud igasugustest teguritest, mis laste arengut erinevates valdkondades on mõjutanud, siis mina mõtlesin, et ma räägin natukene siis konkreetsemalt juba nendest ülesannetest, mida arvutamisoskuse valdkonnas pakuti lahendamiseks. Ja hinnati siis numbrite ja arvurea tundmist ja loendamisoskust, aga pööran tähelepanu sellele, et seda kõike pidid lapsed tegema 20 piires. Et kõik need, kes tunnevad koolieelse lasteasutuse riikliku õppekava, teavad, et kooliminev laps Eestis peaks siis opereerima arvudega 12 piires. Veel hinnati arvutamisoskust, ehk liitmist, lahutamist, korrutamist ja jagamist ja jälle 20 piires. Ja Eesti riikliku õppekava järgi siis peaks kooliminev laps oskama liita ja lahutada 5 piires. Lisaks oli sellest testist siis ka kujundite tundmine ja ruumis orienteerumise oskus ja mõõtmisoskus. Need kuuluvad mõlemad ka lasteaia programmi Eestis. Ja lisaks oli veel mustrite jätkamise oskus vaatluse all. Ja mustrite jätkamise oskust otseselt meil õppekavas ei ole. Küll aga on see selline eeloskus, millele peaks tähelepanu pöörama, kui me soovime, et laps orienteeruks maailmas ja et ta suudaks ka siis arvudega tegeleda. Konkreetsemalt oli siis arvutamisoskuse valdkonnas 22 ülesannet lastel ja 14 ülesannet neist olid siis sellised, mille lahendamine võiks kuuluda praegu Eestis lasteaia õppekava järgi siis lasteaia programmi ja 8 ülesannet olid siis sellised, kus mõõdeti oskusi, mida meil Eestis lapsed omandavad koolis. Ja mõtlesin, et panen ikkagi teile korraks ka sellise slaidi siia ette, et kuigi testiti 5-aastaste laste arengutaset, siis 5-aastasel ja 5-aastasel on väga suur vahe.
eks, et need, kes on alles 5 saanud ja need, kes on juba 6 saamas, nende areng on ikkagi väga erinev ja nagu te siit näete, erinevus Eesti vanimate ja noorimate laste arvutamisoskuse keskmises testi tulemuses oli 89 punkti. Et kui see keskmine oli 500 punkti, siis see 89 punkti ja see on ka jälle keskmiste erinevus, et tegelikult ju laste üksik tulemused erinesid veel palju rohkem. Et seda on oluline teada, et võib-olla me sageli lähtume lapse vanusest talle arengu ülesandeid pakkudes, aga me peaksime ikkagi rohkem kui vanust vaatama iga lapse arengutaset. Siin on siis välja toodud mul ülesanded, mille lahendamisega lapsed said väga hästi hakkama. Ja kui te nüüd näete, vaatate seda loetelu siin, siis enamus neist ülesannetest puudutasidki valdkondi, mida me käsitleme ka siis lasteaias igapäevaselt. Ja kui vaadata nüüd poiste ja tüdrukute tulemuste erinevust, siis üldiselt olid nad suhteliselt sarnased, et arvutamisoskuse valdkonnas ei saa öelda, et poiste ja tüdrukute tulemused oleks väga erinevad olnud, et nad olid erinevad ainult nüüd vene keeles testi teinud laste hulgas, aga eesti keeles testi teinud laste hulgas nad olid suhteliselt sarnased. Ja võib-olla kõige suurem erinevus on siin suuruste võrdlemise valdkonnas, kus tüdrukud said oluliselt või oluliselt rohkem oli tüdrukud, kes selle ülesande ilusasti lahendasid. Ja see ülesanne seisnes siis selles, et olid erineva suurusega pärlid ja lapsed pidid puudutama kõiki kõige suuremaid pärle. Selles valdkonnas oli näha ka seda, et lapsed, kellel olid vanemate poolt märgitud mingid arengulised iseärasused, et seal need lapsed siis eksisid ka rohkem nende ülesannetega. Ja nüüd mulle kõige rohkem huvipakkuvad olid see, et milliste ülesannetega lapsed väga hästi hakkama ei saanud. Ja kui te nüüd vaatate seda loetelu jälle, liitmine, lahutamine, korrutamine, jagamine 20 piires, nagu ma enne ütlesin, meil ju tegelikult peavad alles 7-aastased lapsed oskama 5 piires liita ja lahutada, et seega ei olnud siin erilist üllatust. Pigem on üllatus see, kui paljud lapsed neid ülesandeid õigesti lahendasid. Ja see on jälle selline oluline mõtlemiskoht, et siin me esitleme praegu 5-aastaste laste tulemusi ja te näete, et 10% umbes või ligikaudu 11% lastest on jagamise ülesandeid täpselt samamoodi õigesti lahendanud. Ja seega see on jälle oluline mõtlemiskoht iga ühele, kes lastega tegeleb, et me peame pakkuma andekatele lastele või nendele, kes on juba jõudnud kaugemale, kui riiklik õppekava ette näeb, me peame pakkuma neile vajalike ülesandeid, selliseid, mis ka neile natukene pinget pakuksid, sest muidu me kaotame ära just nimelt need andekad lapsed, kui me ei paku neile pinget pakkuvaid ülesandeid, sel juhul võivad hakata nad kõrvaliste asjadega tegelema ja see tähendab seda, et neist saavad võib-olla käitumisraskustega lapsed. Ja mida me siis nendest tulemustest õppisime? Kõigepealt, mis hakkas minule silma kui matemaatika didaktika õppejõule, et võib-olla me peaksime rohkem pöörama tähelepanu just nimelt nende mustrite koostamisele ja sellele loogikale, et mille alusel neid mustreid koostatakse. Sest minu jaoks oli üllatav see, et mustrite koostamisega ja mustri lõpetamisega ligikaudu 40% meie Eesti lastest siis ei saanud hakkama. Ja seal oli muidugi mitu erinevat ülesannet selle mustrite koostamise kohta ja üks ülesanne oli selline, kus oli lausa vist 18% lastest ainult said hakkama, mis oli minu jaoks üllatav. Küll aga vaatasin natukene seda ülesannet lähemalt
et ja mul tekkis muidugi oma teooria ja selline hüpotees, et mis seal taga võiks olla, et kuna seal oli nii, et olid ümmargused pärlid ja siis olid sellised nurgelised pärlid ja laps pidi seda mustrit jätkama siis selle nii-öelda nurgelise pärliga ja oli öeldud, et jätka mustrit asetades sinna ritta pärleid. Ja siis ma ise mõtlesin, et võib-olla, aga see on ainult üks oletus. Võib-olla võis asi olla selles, et lapsed ei pidanud selliseid kandilisi kujundeid pärliteks. Aga see on tõesti ainult üks oletus, seda me saame edasi uurida, et kuidas nende asjadega on. Siis oli minu jaoks väga oluline selline tähelepanek see, et ligikaudu 40% lastest ei suutnud kujundite hulgast üles leida kõiki nelinurki. Et ma tean, et lasteaias tegeletakse väga palju selliste täisnurksete nelinurkade ja võrdkülgsete kolmnurkadega, aga võib-olla tõesti on kuidagi tahaplaanile jäänud see, et lapsed peaksid aru saama ka selle, et see nelinurk on selline üldnimetus ja et nelinurgad võivad olla ka hoopis teistsugused kui tavalised ristkülikud või siis ristküliku erivormid ruudud. Et see on küll selline koht, millele me võiksime rohkem tähelepanu pöörata, et lapsed näeksid siis erinevaid kujundeid. Ja kui nüüd vaadata vanemate ja õpetajate antud hinnanguid, siis jälle mul on tegelikult päris hea meel, et suhteliselt sarnaselt hindasid vanemad ja õpetajad laste arvutamisoskust. Et nagu näete, ainult mõnes valdkonnas on vanemad nii-öelda kõrgemalt oma lapse arengutaset hinnanud, aga väga suuri erinevusi selles valdkonnas ei olnud. Ja kokkuvõtteks siis selles valdkonnas, täpselt nii nagu lugemisoskusega, on samasugused tegurid ka need, mis aitavad siis sellist arvutamisoskust arendada. Ehk tuli välja, et laste vanus on hästi oluline, iga kuu on juba oluline selles suhtes, et seal kuu lõikes oligi vist kusagil 7-8 punkti juba vahet laste arengutasemel. Keeleline taust selles osas, et need lapsed, kes tegid testi siis vene keeles, et nende tulemused olid paremad, küll ainult siis tunduvalt paremad olid vene keeles testi teinud tüdrukute tulemused, aga mitte poiste tulemused. Ema ja isa haridustasemega, et kui paljudes valdkondades ei tulnud see isa haridustase eriti välja, siis arvutamisoskuse valdkonnas tuli ka seos isa haridustasemega välja. Loomulikult lasteraamatute hulk kodus jälle ja siis see, et kui palju lapsevanemad ikkagi kodus oma lapsega tööd teevad, et seal oli selge seos olemas. Ja lisaks siis laste arengulised iseärasused, mis on arvatav ja peresotsiaalmajanduslik taust. Ja nüüd võib-olla Lii teeb siis kokkuvõtte kogu meie sellest ettekandest. Nii, soovitused on juba kõlanud, aga vaatame siit veel mõnel slaidilt ja pööran siis tähelepanu veel mõnele soovitusele. Et tõepoolest lapse enese regulatsiooni oskused on olulised ja me nägime siin ka individuaalseid iseärasusi, et see tõttu see varajane märkamine lasteaia õpetajate poolt ja toetamine nii lasteaia õpetajate, lapsevanemate kui tugispetsialistide koostöös on üli oluline, et sellega ei jääks hiljaks ja kõigil lastel oleksid siis võrdsed võimalused ka kooli minnes. Nii et lapsevanemaid kindlasti peaks ka siis teavitama, kui laps on mingis valdkonnas, kui laps ei ole mõnes valdkonnas, siis eakohase arengu tasemel. Ja sotsiaalemotsionaalsetele oskustele tuleks kindlasti siis rohkem tähelepanu pöörata ja siin need märksõnad on ka ikkagi see koostöö lasteaia ja kodu vahel. Ja kuna tuli välja, et poistel
olid tulemused siis mitmetes valdkondades madalamad kui tüdrukutel, siis sellele tuleks ka eriliselt tähelepanu pöörata ja tegeleda ka siis sellega, et nõustada lapsevanemaid, et kuidas nad oma poegasid siis saaksid paremini ka toetada. Ja lisaks veel mõned soovitused, et kuna küsimuse all on ka see, et õpetajad tõesti märkisid, et häirivad käitumist on laste hulgas, et siis õpetajate professionaalset arengut toetada ja pakkuda siis enam ka koolitusi, et nad oleksid võimelised siis hindama laste käitumist ja toetama seda vajalikul määral. Ja lapsevanemate nõustamine ka digiteadlikkuse valdkonnas on väga oluline. Ja mis siis oleks oluline teadmine lapsevanematele, kes meid ka võib-olla kuulavad ja vaatavad, et eelkõige koostöö. Ja need olid väga olulised teadmised, mis me saime, et need vanemad, kellel on koostöö lasteasutusega, et siis tulemused olid ka oluliselt paremad. Ja tõenäoliselt ei väsime kordamast seda, mida me kõik teame, et lastele ette lugemine on ülioluline ja eelkõige siis ka vestlemine selle põhjal. Ja tuli ka välja see, et need lapsed, kes osalevad huvitegevuses, et ka nende tulemused olid paremad, nii et peaks analüüsima siis ka seda, et kui pikk on lapse päev ja millised on tema individuaalsed iseärasused ja jõudlus, et leida siis ka need võimalused lastele huvitegevuseks ka kooli eelses eas. Nii et täna me teid kuulamast ja nüüd saate siis esitada oma küsimusi. Suur tänu selle sisuka kokkuvõtte eest. Minu jaoks oli samamoodi üllatus see häiriva käitumise kõrge tase, sest mina jõuan noorte ja lasteni siis, kui nad juba kõrgkoolis käivad ja tudengitega, ma ütleks küll, et pigem on kõrge mitte häiriva käitumise tase. Ehk siis tudengid väga ei kipu loengutes reageerima sellele, mis ma loengutes räägin. Ja see ei ole ainult minu tõdemus, üks Ameerika õppejõud kunagi Tallinna ülikoolis oli üsna šokeeritud sellest, kui ta pidas tudengitele loengut ja tudengid istuvad terve päev otsa niimoodi. Kordagi ei liiguta ennast. Ta on kunagi varem midagi sellist näinud, tal tekis kahtlus, et kas tegu on üldse elus inimestega. Teiseks, kas nad on ärkpeal ja kolmandaks, kas nad saad aru, millest jutt käib, siis ta lõpuks ütles, et kui te saate aru, palun tehke nii. Kui te ei saa aru, siis tehke nii. Nii et see on huvitav, kuidas see mitte häiriv käitumine või vabandust häiriv käitumine ühel hetkel siis muutub selliseks mitte häirivaks käitumiseks, et enam üldse ei reageerita. Aga sellest me saame kohe lähemalt rääkida kõigest. Meil on nüüd paneeldiskussioon siin kahe osalejaga, kes ettekande tegid. Liil Illeoja oli minu õppejõud kunagi kõrgkoolis, nii et temaga me oleme rohkem rääkinud, nii et talle andsime võimaluse siis paneelist puhata, aga Tiiu ja Maire on siin liitunud paneeliga ja lisaks Kristi ja samuti Anneli Laaman. Ma alustan workshopi küsimustega, mis on meil siin kirja pandud juba. Ja vaatame selles järjekorras, mis kõige populaarsemad on olnud. Esimene küsimus on, mida tuleks muuta alushariduse riiklikus õppekavas lähtudes Jelsi tulemustest? Ma arvan, et Kristi, sina oled vist kõige pädevam inimene sellele vastama vahel. Mida tuleks muuta? Jah, päris kindlasti Jelsi tulemused annavad ainest riikliku õppekava täiustamiseks ja täiendamiseks. Ja õnneks on ka õppekava praegu tegelikult nendeks muudatusteks avatud ja sellest lähtuvalt kindlasti kõike seda saab seal arvesse võtta. Võib-olla kõige otsesem selline koht, kust Jelsi tulemused saavad riikliku õppekava kõige enam mõjutada, ongi kindlasti arengu eeldatavad tulemused, lapse arengu eeldatavad tulemused ja kõik see pool, plus ka see kogemus, mille me saame kaasa võtta Jelsi uuringu läbiviimisest, mis nüüd puudutab ka laste arengu hindamist. Nii et need on võib-olla need sellised kohe nagu esimese mõttena pähe tulevad asjad, aga kindlasti kogu see tulemuste pakett, mis selle uuringuga kaasa tuleb, on foonil riikliku õppekava arendamisel.
Anneli, sina kui praktik, ja. Mida sina ootad, et võiks olla õppekavas teistmoodi? No sarnast, mida kui nüüd Kristi rääkis, aga mul tekis ka mõte, kuivõrd oluline tuli välja tegelikult, et see laste vanemate kaasamine, et tegelikult seal uues õppekavas võiks olla siis põhjalikumalt võib-olla lahti kirjutada, kuidas kaasata vanemaid ja kuidas nad saaksid olla kaasatud ja samuti olles pikka aega tegelenud ka laste kirjaoskuse teemaga, siis minu nagu väga rõõmustas seal nende tulemuste juures, kui oluline on lastele ette lugemine. Et ka ma arvan, et väga paljud ainevaldkonnad saaksid siit ikkagi täiendust. Samuti pani mind mõtlema ka see matemaatika oskus, et me teame, et Ameerikas ja Inglismaal on kõrgemal tasemel see matemaatika õpet, et ja et võib-olla me võiksime vaadata üle ka selle, et millised võiksid olla need pädevused siis 5-6-senad, kas meil võib-olla alahindame neid tänapäeva lapsi, nad on väga aina targemad põlgkonnad. Soovite lisada midagi? Ma arvan tegelikult, et alusharidus õppekava on praegu ju väga hea, sellepärast, et tulemused olid ju väga head. Me oleme täiesti võrdsel tasemel Ameerika ja Inglismaa lastega, kuigi meie lapsed käivad laste ja nemad seal käivad koolis. Nii et selles mõttes meie lapsed on tublid, aga tõesti, et kuna need on, meil on kõik ka väga palju ka see andekaid lapsi ja võib-olla, et kuna igalt poolt tuli välja ka see, et need eneseregulatsiooni oskused ja sotsiaalemotsioonid oskused on aluseks selleks, et laps üldse õpiks ka lugemist ja matemaatikat, et võib-olla nendele kuidagi veelgi rohkem seda tähelepanu panna. Ja mina tahan lihtsalt seda kommenteerida, et pigem ma olen väga rahul meie praeguse õppekavaga ja ka need tulemused kinnitasid, et me oleme täiesti õigel teel ja väga palju on ju tehtud selliseid ettepanekuid, et äkki te panete sinna ikka rohkem matemaatika tulemusi, et lapsed on ju võimelised rohkem õppima, aga tegelikult juba see uuring ka näitas, et sotsiaalsed oskused, eneseregulatsiooni oskused, need on palju olulisemad ja meie Eestis oleme nendele rohkem tähelepanu pööranud ja tulemused olid ka juba paremad ja samas matemaatika ja lugemisoskused ei olnud väga palju kehvemad kui teistel, et ma ei näe nagu seda vajadust, et me peaksime hakkama treenima, mehaaniliselt midagi meelde jätma, et pigem andis see nagu sellise positiivse informatsiooni meile, et me ikkagi oleme õigel teel. Tundub, et õppekavaga on kõik üsna hästi, et siis ei pigem loota, et keegi seda ei plaani ära rikkuda. See puudutab eriti poliitikuid, kellel aegalt ikka tuleb mõni hea idee mõnda reformi hakata läbi viima, kui tegelikult asjad toimivad päris hästi. Jõuame selle väga olulise küsimuseni, mida me oleme siin hommikus saadik küsinud, on soolised erinevused. Kas äkki teie oskate arvata või pakkuda, miks on Eesti lastel sellised soolised erinevused? Ehk siin tuli välja, et venekeelt kõnelevate laste hulgas oli natukene suurem veel, aga sellegi poolest. Kas see on kooskõlas laste arengu nii-öelda normaalse kulgemisega või on siin koht, kus peaks soolise võrdõiguslikkusega tegelema? Peaks kedagi positiivselt diskrimineerima hakkama? Mis te arvate? No mina tahan lihtsalt meelde tuletada, et arvutamisoskuse osas ei olnud väga suured erinevused ja Eesti laste hulgas üldse praktiliselt seda erinevust ei olnud, paari punktine erinevus, et see me ei saa rääkida, et seal on suur erinevus. Et võib-olla see, et vene keeles testi teinud laste hulgas oli see erinevus suurem, võib-olla see on ka seotud sellega, et seda akadeemilist õpet on võib-olla mõnel määral rohkem seal nendes lasteaedades ja võib-olla see akadeemiline õppe sobib tüdrukutele rohkem. Ma ei tea, see on väga hea uurimisküsimus. Võib-olla ka see tähelepanek, et kui lapsi uurida ükskõik kas nüüd selle Jelsi metoodika alusel või ka mingi muu metoodika alusel, et tegelikult tüdrukute tulemused jäävad enam vähem sinna keskmise piiridesse, aga poiste hulgas on väga palju neid, kes on üle ja samas on ka väga palju neid, kes on alla ja võib-olla, et see nagu selle keskmise nihutab ka paigast ära, et tegelikult ma kindlasti ei taha öelda seda, et poisid ongi igapool nõrgemad kui tüdrukud, et seda ei tohiks niimoodi võtta, aga just see, et tegelikult ka neid arengulis iseärasu ja sageli on ka poistel rohkem. Lisalt juba niimoodi need sotsiaalsed oskuseid, käitumisprobleeme ja kuna need mõjutavad ka kogu õppimist. Et siis võib-olla jällegi on see mõtlemise koht, et mis mood ikkagi seda poiste eripära võib-olla niimoodi kohe varakult märgata. Et ikkagi suunata niimoodi paremini sotsiaalselt käituma, õpiraskuseid ületama, et seda tuge võimalikult varakult pakkuda.
sest poiste hulgas on ka väga-väga tarku poisse, nii et see on müüt, et poisid ongi väga palju nõrgemad. See kõlab lohutavalt. Ja, ma tahtsin küll lohutada. Olen selges vähemuses ka siin veel lisaks. Aga kuidas praktika poole pealt jälle paistab? No tegelikult jah, poisid ja tüdrukud pisut õppivad erinevalt. Tüdrukud on tõesti, sobib see laua taga ja akadeemiline õppe rohkem ja nad on distsiplineeritumad, aga poisid tahavad rohkem sellist mängulist õppet, tegutseda käed külge panna, et ja valdavalt meil on ju enamus lasteõpetajad on ju naissoost. Et mujal Põhjamaades, kui vaatata ringi, siis see pilt ei ole nii kaldu naissoo poole. Et... Kas see võib ka kuidagi mõjutada seda, et tüdrukud see... arenevad kiiremini, paremini kui poisid? Ma ütleks, et nüüd tüdrukud arenevad paremini, aga ma arvan, et poistel oleks vaja sellist õpetajat ka võibolla, kes mõistab, mis on olla väikene poiss. Sest et õpetaja, naisõpetaja, nagu see, kellel on oma pojaga kogemus võibolla midagi aimab, aga et tihti peale nad mõistavad tüdrukuid paremini kui poisse. Ma ütlen mina praktikuna. Mm-hmm. Et võibolla mõelda, et kuidas üldse lapsed õpivad ja kuidas rohkem poisid tahaksid õppida. Kuigi ma ütlen, et tüdrukud ka nüüd ei tahaks mänguliselt, et läbi tegutsemise ja läbi sellise aktiivõppe õppida, et kõik vajavad seda. Kuidas ministeeriumis on? Kas on soolise võrdõiguslikkuse peale mõeldud, et kuidas seda tagad? Väga keeruline on siia veel mingisugust dimensiooni juurde tuua, et tõesti need mõtted, kõik, mis on siin heade kolleegide suu läbi kõlanud, noh, tegelikult ongi see, mida tuleb vaadata ja läbi mõelda ja kaaluda ja täpselt samamoodi ka siis selle õppekava valguses, plus siis loomulikult teine ots viib sinna õpetajakoolitusse, eks ole, kus tegelikult neid jälsi tulemusi saab lasteaiaõpetajate koolitamised ikkagi päris palju arvestada. Kas see on kunagi mõeldav või see on täielik utoopia, et meil oleks alushariduses rohkem mehi? Neid juba ju mõned on ka. Et võibolla, et 30 aastat tagasi oli see kuidagi ilmaime, aga praegu neid ikkagi juba see natukene tuleb, aga ikkagi vähevõitu, jah, mis seal salata. Kas siis see meeste roll võiks olla pigem lapsevanemate nii-öelda perspektiivist, et rohkem isad oleksid ka kaasatud laste arengus, lastejaga koostöös? Ja seda ka kindlasti. Et... Kuidas praktikas see pilt on? Et kas... Praktikas on nii ja naa, aga samas see pilt on muutunud ikkagi aastatega, et väga palju toredaid isasid on, kes teevad koostööd lasteaiaga, kes tegelevad oma lastega. Et ei saaks öelda nüüd, et isad käivad ainult tööl ja emad ooleks on jäetud. Aga muidugi traditsioonilisi perekondi, kus on väga sükkene... Selline vanamoodne rolliautus, et emad tegevad lastega ja isad teenivad raha. See ei pruugi üldse traditsiooniline olla. Mina enda doktoritööks käisin materjali kogumas Mikroneesia saartel just sellepärast, et nemad on väga traditsiooniline ühiskond. Ja seal on laste ja õpetajad eranditult kõik mehed, ka kooliõpetajad eranditult kõik mehed. Et seal on just see traditsioon nii-öelda vastu pidi, et see ei ole niisugune naiste töö. Aga ma lähen järgmise küsimuse juurde. Ongi just nimelt seotud lapsevanematega, ehk siis kuidas korraldada paremini koostööd lapsevanematega lapse arengu hindamisel ja toetamisel lasteaias. See ju kõlab hästi, kui me ütleme, et on rohkem vaja koostööd teha, aga kuidas seda praktikas tagada? Sest see on ju koht, mida ei saa kuidagi seadusesse kirjutada või näha ette, et kindlasti pooltel kordadel peab isa ja käima lapsel järgi või osalema lasteaia üritustel, et mis teha saab? Kõigepealt tooks välja selle Jelsi tulemuse, et tegelikult Eestis oli võrreldes teiste riikidega see koostöö koduga väga palju parem. Et 80% tegelikult lasteaednikest ja vanemas hindas seda koostööd väga heaks, teistes riikides oli see 60%, nii et tegelikult juba Eesti teeb väga-väga head koostööd. No ma usun, et see arenguvestluste traditsioon, mis Eesti lasteaias on, see väärib jätkamist, sest see on ka seaduses kirjas, et arenguvestluseid tehakse, aga võibolla, et siin arenguvestluse kõrvale võiks mõelda veel mingeid teisi vorme. Ütleme, selliseid nii-öelda lastevanemate teabepäev või selliseid arengu kajastavaid mingid loenguid, et seda lastevanemat üldist haritust võib-olla tõsta, sest vanemad on nõus panustama, aga sageli nad ei tea, mida teha. Et nad väga armastavad oma lapsi, nad väga tahavad, et lapsed oleksid säravad ja toredad ja arenevad, aga noh, ta annab endast parima, aga ta jääb teab ja see napib. Nii et võib-olla, et selliseid teabepäevi korraldada, lastevanemate koosolekuid, kuhu tulevad nii mõlemad vanemad, emad, isad ka, aga miks mitte vanaemad, nii et võib-olla sellist laia teavitustööd teha. Mm-hmm.
aga meie seis ei ole halb, ma rõhutaks veel kord. Mina olen ka vedanud nagu paar aastat sellist lastevanemate kooli oma majas, et ongi olnud siis korra kvartalis sellised kutsutud külalised vanemate ette, et jagada seda vanema haridust ja toetada neid laste kasvatamisel. Aga millele ma nüüd mõtlesin Eesti ja selle Inglismaa ja Ameerika võrdluses, et ma ei ole nüüd nii väga kursis, aga meie oleme ikkagi praegu muidugi COVID-i valguses, ei saa seda öelda, aga üldiselt meie lasteaedades on tulnud ikkagi vanem koos lapsega lasteaeda koha sisse. Et on ju Lõuna-Euroopas väga tuntud tava see, et laps viiakse värava taha. Et sa annata värava sisse ja võtad õhtul ta väravast. Et selline kokkupuutupunkt õpetajaga tegelikult puudub sellisel juhul. Et meil on olnud nagu see igapäevane suhtlus lapsevanemaga aastate pikkune traditsioon. Et sa õhtul jagad teatuid sündmusi, mis su lapse elus on päeva jooksul nagu toimunud. Et nüüd COVID-i valguses on meil see Lõuna-Euroopa, et me võtame nad vastu õuest ja anname õues ära. Ja, no saame ikkagi suhelda, aga ikkagi, et natukene on praegu takistused sellel see info jagamisel ja sellele läbi igapäevase sellise suhtlusel lapsevanematega. Et see ka tegelikult väga hästi kaasab see igapäevane kokkupuude lastevanematega. Mm-hmm. See lapsevanemate kool kõlab väga hästi, see muidugi võiks olla enne lapse saamist juba, sest me pärast, kui laps on sündinud, hakkame professionaalselt lapsega tegelema, aga lapsevanemad on ju täielikult amatöörid. Nemad ei tea ju lapsest mitte midagi. Lapsevanema perspektiiv meil ongi just kui siin puudutamata, aga ma arvan, et tegelikult siiski mitte päris. Ma kahtlustan, et mõnel kohalolijatest võivad ka lapsed olla. Me tihti lugu kipume seda ära unustama, et lapsevanem oleks just kui keegi täiesti kolmas ja siis on spetsialistid, kes just kui ei ole lapsevanemad, et me tihti lugu istume kahel toolil korraga. Aga lapse perspektiiv on võibolla natukene vähem esindatud. Siin on küsimus tulnud, et kuidas lapsed sellest uuringust praktikas kasu saavad. Meie uurime, meil on tore siin koos istuda, konverentse pidada, aga mis lapsed sellest saavad? No mina tahaksin küll vastata sellele, et kui meie koolitame õpetajaid nüüd märkama selliseid murekohti, siis lapsed võidavad igal juhul ju, sellepärast, et tegelikult on õpetajal väga suur roll lapse arengus. Nii et kindlasti oleme me siin juba kõrva taha pannud mõningaid nüansse, mida võiks paremini edasi anda meie õpetajatele. Ja kindlasti see, et kui õpetajad juba märkavad neid samu probleeme, et poisid tahavad võibolla natuke teistsugust lähenemist saada ja nad ei ole mitte rumalamad, vaid võibolla on õpetamises küsimus, et sel juhul lapsed kindlasti võidavad. Mm-hmm. Kes tahab veel lisada? Ja ma jäin lihtsalt mõtlema sellele, et tegelikult see, mis ka Maire juba ütles, et see märkamine ja tähele panemine ja mulle isegi tundub, et selle uurimise läbi viimine selle lapsega on juba ise see, mis tegelikult tõstatab need olulised teemad, mida õpetaja igapäevaselt peaks oma töös tähele panema, nii et üks asi on tulemused, mis annavad meile sellist üldist informatsiooni, aga tegelikult see individuaalne kontakt lapsega, kes selles uuringus osales on päris kindlasti see, et õpetaja saab sellest puudutatud ja tegelikult oma tegevuspraktikat selle pinnalt kohendab. Ja kui keegi, kes vaatab lasteaias õpetaja või lasteaiajuht ja püüab nüüd meelehitlikult välja mõelda, et kuidas lapsevanemaid rohkem kaasata, siis lõpuks ju ka sellest lapsed võidavad. Mm-hmm. Kui lapsevanem, kuni minu arvates on ka see väga tore idee, et ka vanavanemad on kaasatud, et mitte ainult see ei ole niuke, et viisime päeval lapse eest ära ja siis pärast tuleme toome tagasi, vaid et kõik osalevad selles protsessis ühte või teist moodi. Jah. Mm-hmm. Aga nagu teada, kõik lapsed ei ole päris ühesugused ja erinevate vajadustega lapsi vist on nii, et see hulk just kui kasvab või vähemalt neid märgatakse rohkem. Kui mina olin noor, ma olin kunagi noor, kui ma noor olin, siis ma mäletan, et minu koolis ei olnud ühtegi eri vajadusega last või vähemalt minu klassis ei olnud ühtegi. Täna ilmselt oleks seal päris mitmel mingisugune selline erisus kirjeldatud. Aga täna me elame selles reaalsuses, kus lastel on erinevad vajadused ja küsimus selle kohta kõlab selliselt, millised on head võimalused lasteaia õpetajate toetamiseks õppe- ja kasvatustegevuse korraldamisel tuge vajavate lastega? No, ma võin siis proovida vastata sellele küsimusele, et mulle tundub, et
me peaksime hästi järele mõtlema selle osas, et keda me peame siis selleks arengulise iseärasusega lapseks ja et millised on meie eeldused ja ootused selle lapse osas. Et mulle tundub, et täiskasvanutena võib-olla me sageli ootame neilt vähem ja tänu sellele nad ka siis pakuvad vähem, sest et nad teavad, et nad ei pea väga palju pingutama. Nii et seda olen ise küll eri vajadustega lastega tegeldes kogenud, et nad väga sageli üllatavad meid positiivselt selles suhtes, et me võib-olla natukene liiga vähe oleme oodanud neilt. Et kui nüüd lihtsalt vaadata jälle last, kui indiviidi üksikuna vaadates, et milleks ta on võimeline testida, mõnikord on vaja ka testida, et see teadmine tuleks meile, et siis me oskame neid ka paremini toetada. Ja mis minu mõelest, kui me räägime nüüd nendest testitulemustest, siis mind huvitas palju rohkem, mitte see, et missugused need testitulemused olid ja et kas keegi tegi ülesande ära või ei teinud ülesannet ära. Tegelikult ma tahaksin nüüd kuulata ja näha, et kuidas need lapsed põhjendavad, et miks nad ühe või teise vastuse valivad. Sest väga sageli ma näen ka seda, et nii öelda, eri vajadus tuleb sellest, et laps on mõnes valdkonnas natukene andekam ja tema lahendusvariant on natukene teistsugune, kui ta põhjendab ära, mis seal taga on, siis sa näed, et tegelikult on ka see vastus õige. Nii et alati peame neid igasuguseid testitulemusi vaatama niimoodi ettevaatlikult ja sinna juurde igasuguseid teisi uuringuid tegema. No mina uurijana pisut sain selle lähikontakti, et miks mingi vastus läks nii. Ja tihti peale lapsed mõtlevad nii loovalt. Jopski jopigi uue nurga alt, et tõesti... Mõõte tööriist läheb sassi selle peale. Et see tööriist nagu nii ei hinda otseselt, et tal on mingi täiesti oma mõte või mingi teine seos selle asjaga, et siis... vastab nagu teist moodi. Aga jah, mingi mõte nüüd veel aga läks nüüd jooksu. Kui siin oli küsimus, et mis moodi õpetajad paremini toetada, et nad enda lastega hakkama saaksid, siis mina julgen öelda, et need uued õppekavad, mis meil on arusariduses ka, et tegelikult õppekavades on sees väga palju aineid, kus on juttu sellest, et missugune on lapse eakohane areng, kui see ei ole eakohane areng, mis moodi õpetaja saaks seda rakendada. Ja võib-olla, et need õpetajad, kes on kunagi varem ülikooli lõpetanud ja hariduse saanud, et tegelikult ülikool pakub ka väga palju täiend koolitusi, ma pean ütlema lasteaednike kiituseks, et need täituvad väga kiiresti. Et lasteaednikud on väga selline teadmistele vastuvõttev grupp, kes väga tahab tarkust koguda, nii et selles mõttes nad on huvitatud, mis moodi nende lastega toimetada, nad võtavad selle teadmise vastu, nad lähevad ja praktiseerivad. Ja kui sa ütlesid, et sinu lapsepõlves ei olnud erivajadustega lapsi, siis jah, meil oli teine riigikord ja segregeeriv haridus, nii et need, kes olid teissugused lapsed, pandigi eri rühmadesse, eks ole. Eri rühmasüsteem on praegu ka alles, sest on lapsi, kes ikkagi selles suures grupis ei saa oma vajadustele vastavat haridust, aga pigem ikkagi oleme võtnud omaks sellise kaasava hariduse, et kõik lapsed võivad käia seal samas ühes grupis ja tegelikult see eakohas arenguga laps on sellele erivajadusega lapsele rollimudeliks. Selle teise lapsega koos mängides ta püüab mängida nii nagu see teine laps mängib, nii et kindlasti on sellel väga suur väärtus, et lapsed õpivad koos. Ja kui õpet seal juures on ka tark, siis tegelikult tulemus ongi suurepärane. Tahaks loota. Ja, aga ikkagi tuleb ka tugisüsteemidele tähelepanu pöörata, sest et õpetaja ei jõua kahjuks tegeleda kõikide lastega täpselt nii, nagu tema vajab. Ja. Nii et riiklikult võiks mõelda läbi kõik tugisüsteemid, sest et praegu on meie teised uuringud näidanud, et just nimelt noored, kes alles lähevad lasteaeda õpetajaks, nemad siis vajavad rohkem tuge, nad on rohkem stressis, kui neil on erivajadusega lapsed rühmas ja kui nad ei saa kusagilt abi, siis suure tõenäosusega nad varsti lahkuvad sealt lasteaiast. Selle toetuse kohta on ka järgmine küsimus või ütleme, et ta vähemalt haakub osaliselt. Keegi on küsinud nõnda, arvan, et laste emotsionaalsete ja sotsiaalsete oskuste paremaks toetamiseks on täiskasvanute laste suhtarv rühmas liiga suur. Kas seda vaadeldi uuringus näiteks võrdluses teiste riikidega? Minu teada seda küsimust ei olnud. Ei näinud, jah. Et tegelikult meil tekis palju häid ideid, et millised küsimused võiksid seal veel olla. Et kahjuks praegu need andmed kõiki vastuseid meile ei anna. Aga kuidas praktikas on? Et kas tundub, et see suhtarv on liiga suur või? Ma ei oska nüüd võrrelda selle Ameerika ja Inglismaa lasteaedadega. Et
koolidega, nemad käivad seal koolis, et kui suured on nende klassid, aga üldiselt jah, Eestis teatud piirkondades on suuremad rühmad, kus on Tallinnas ja Harjumaal, kus elab rohkem elanike. Ja muidugi, kui õpetaja peab nagu ennast jagama nii palju rohkem laste vahel, siis on raskem tal oma tööd teha. Et tihti peale küll on see õppe või on seadusega reguleeritud see laste arv, aga samas leitakse, et hoolekogu otsusega võib neid veel lisandada ja võib ka siis veel võtta poolekohaga neid lapsi veel kord juurde, et on Eesti Lastanike Liidu on isegi teadantud 27 rühmalistest lastest, kuigi 20 oleks see, nagu see riiklik piirmäär tavarühmas. Kas puudus on siis õpetajatest, keda koha peal leida või milles see küsimus on? Igen vist on puudus lasteaiakohtadest, teatud piirkondades. Kas jälle Haridusteadusministeeriumil on selle jaoks rohi olemas? Et vähem lapsirühma. Või rohkem lastajakohti. Lastajakohad on tegelikult teema, mille suhtes või millega tegelevad kohalikud omavalitsused. Et siin on riigitasandil sekkumine üsna keeruline. Küll aga ma tegelikult noppisin hoopis selle mõtte välja, et hoolekogu tasand võib seal seda laste arvu rühmas tänase seadusandluse või regulatsioonide pealt suurendada, et seal on ka kindlasti jälle hoolekogu on ju tegelikult meie lapsevanemad, et selles plaanis selline lastevanematega tegelemine ja lastevanemate teadlikkuse kasvatamine sellest on kõige olulisem. Aga kas neid lapsi seal rühmas on täna nii-öelda piirnormide järgi palju või vähe, selle üle võib hästi erinevate nurkade alt diskuteerida. Et ma tunnengi, et mul on siin toolil selles mõttes hästi keeruline istuda, et mu ajalugu on see sama laste aed ja õpetajate koolitamine ja mingites kohtades tahaks väga sellele kaasa kõlada, aga teisest küljest, kui sa vaatad neid asju riigivaates, siis ju tuleb mingisugune teissugune pilt nendel teemadel ka ette, eks ole. Nii et ma jah, nende piirnormide suhtes ütlen küll praegu seda, et jah, see 20 on see piirnorm hetkel ja ka meie uus alushariduse seadus ei kavatse neid norme kusagile kasvatada, vaid pigem ikkagi seda täiskasvanute suhet lastega seal pigem parandada. Mm-hmm. Siin on küsimusi nüüd, ma ütleks, et tehnilist laadi selle uurimuse kohta. Kas kokkuvõtet uuringust tutvustatakse ka lastevanematele kokkuvõttev artikkel ajakirjanduses infotunnid COVID-es või midagi säärast? Ehk siis, kas lapsevanemad saavad ka laiemalt sellest uuringust kunagi midagi teada? No otseselt koolitusi praegu plaanis ei ole, aga nagu see eelnevalt öeldi ka, et raport on kättesaadav, siis vananimetusega Innove praeguse Harno kodulehel on kättesaadav ka Haridus Sotsiaalministeeriumi kodulehel. Tutvustav artikkel Jelsi tulemuste kohta ilmus õpetajate lehes oktoobrikuu ühes numbris, nii et tegelikult, kes vähegi huvi tunneb, siis neid tulemusi on võimalik saada. Aga jällegi ma rõhutaks seda, et tulemus üksinda võib-olla ei näita midagi, peab mõtlema, miks see tulemus selline on. Mm-hmm. Ütleme, kui seal on kirjas see, et paremad tulemused on lastel, kelle kodus on rohkem raamatuid, siis ei ole see mõte, et lapsevanem läheb ja ostab koju 100 raamatut, et siis mu laps on tark, vaid ikkagi see, et mida me need raamatutega teeme, see on hoopis väärtuslikum. Või ütleme, tulemus oli ka see, et kes käib rohkem huviringis, et nende tulemused olid paremad. Ei ole mõte selles, et paneme oma lapse igapäev huviringi, vaid ikkagi analüüsime, et missuguse pikkusega see lapse laste ja päev üldse on, missugune on tema võimekus, tema väsimuse aste, kas ta peaks üldse ühtegi ringi minema. Ja või vastupidi, on ka neid lapsi, kes naudivad seda tõesti, et igapäev on erinevad tegevused. Nii et neid tulemusi tuleb lugeda väga niimoodi kriitiliselt ja mõelda, et kas ja mida, kas see laste ei õpeta või siis see lapsevanem sealt nagu enda lapse arendamise mõttes võiks välja noppida. Ja mul lihtsalt tekis siia juurde see mõte, et kuidas need tulemused jõuaksid võib-olla rohkem lastevanemate, nii et siin ma hea meelega vaatakski oma endistele kolleegidele Tallinna Ülikoolist ka otsa just, et tegelikult ega nad õpetajate kaudu võiksid õpetajate suu läbi, võiksid sinna vanemateni jõuda ja just nimelt selles kastmes, mis on nende jaoks nagu ütleme siis
oma last õpetades, arendades oluline teada, et noh, kui lapsevanem saab need tulemused kätte, tal on võib-olla ka liiga keeruline neid tõlgendada, et selles suhtes ma arvan, et need laste ja õpetajad ise võiksid olla need head nende tulemuste vahendajad ka kodudesse osundada nendele asjadele, mis siis on see tegelikult, mida need tulemused näitavad, mis võiks olla sellises koduses kasvatuses need head tegevused, mida need vanemad võiksid oma lastega teha, et see võimalikult hästi siis seda lapsearengut soodustaks. Ja tuntud Eesti psühholoog Jaan Valsiner on rääkinud, kui ta läks Ameerika Ühendriikidesse, siis tema esimene töö oli töötada noorte odaviskajatega. Ja siis anti talle kätte mahukas uurimus, mis ütles, et keskmiselt on odaviskajate stressitase madalam kui kettaheitjatel. Ja tema küsis, et mis ma nüüd sellega siis teen, et kuidas ma panen nüüd odaviskajat selle tulemuse alusel paremini odaviskama. Et see on ilmselt oluline koht ja et need tulemused oleksid ka sobivalt interpreteeritud, just. Et lapsevanemad saaksid siis tõesti selle kasu kätte, mis nad võiksid teistmoodi teha. Ja ilmselt ei ole ka hea tulemus see, kui lapsevanemad tunnevad seda, et nad on kõike valesti teinud elus ja kahetsevad ennast siis niimoodi siniseks sellest. Aga et lasteaed võiks olla siis üks neist kohtadest, kus tutvustada see sama lastevanemate kool. Selle kohta on tulnud üks kommentar, mis ütleb nõnda, meie lasteaed pakub vanematele koolitundi lastevanematele, milles siis käsitletakse erinevaid vajalikke teemasid. Kuid kahjuks on osavõtt vanemate poolt minimaalne. Oleme isegi pakkunud võimaluse, et samal ajal toimub lastehoidja tasuta, et vanem ei saaks selle taha pugeda, et last pole kuhugi panna. Kas selle kommentaari kohta oskate midagi öelda? Et kuidas teil on osavõtt? Sarnane lugu tegelikult, jah, et ega nad ei tule hea meelega, tähendab, et tulevad hästi tublid vanemad, aga et see ei kõneta nagu kõiki lapsevanemad, et tõesti peab mõtlema alati üksid suuri nagu turundama seda koolitust ja siis hästi palju nagu saatma seda materjali ja kes see koolitaja on ja meelitama ja et siis neid ikka tuleb, aga üldiselt ja ikka tormi ei joosta kahjuks küll, aga nagu mõeldes sellele eelmisele teemale, et tõesti lapsevanem ei lähe sinna Harno lehele ega ka õpetajate lehte tihti loe, et ma arvan, et üks asjalik artikkel, mis natuke lihtsamas keeles räägiks need vajalikud asjad, kas või siis pere ja kodus, mida ikkagi enamus lapsevanemad vist loevad. Ja see on ka veebis saadaval, et selline artikkel võiks küll ilmuda, et mida just tahaks neile edastada, et mis on oluline ja selle ja tutvustada selle uuringut ja kuidas meie Eestil on selles uuringus läinud, et võiks sellele mõelda küll. Mm-hmm. Nüüd siis lisaks üks minu hirmudest veel sai tõeks, et kui ma juba päeva jooksul olen teada saanud, mis ma lapsevanem olen valesti teinud, nüüd tuleb välja, et pere ja kodu ka ei loe. Ma kõiks ei loe seda ajakirja. Aga siin on veel küsimus, kuidas nõustada lapsevanemaid digiteadlikkuse küsimustes. See on nüüd noh, minu arvates selles mõttes ka keeruline küsimus, et kas laste ja õpetajad ise on piisavalt pädevad selles, et lapsevanematele siis nõu anda. Aga see ilmselt on oluline küsimus, et mis selles osas teha saaks? No ma arvan ikkagi jälle, et õpetaja on see oluline vahelüli ja meie Tallinna Ülikoolis küll praegu siis üritame anda endast maksimumi, et õpetajad tunneksid ennast kodus digimaailmas, et väga sageli on sellised uskumused, et kui ma ise ei oska midagi kasutada ja siis ma hakan mõtlema, et aga tegelikult võib-olla ongi parem, sellepärast, et seal on nii palju kahjulike mõjusid ja nii edasi, et tegelikult meil ei ole ju praegu veel väga häid selliseid uuringuid tehtud. Ja nüüd see Jelsi uuring tegelikult, noh, kuigi ta otseselt ei uurinud ju seda digiteadlikkust ja mida iganes seal, aga ta ikkagi näitas ära selle, et see, et kas lapsed kasutavad digivahendeid, ei ole kuidagi ka takistuseks lapsele õppimisel, et oluline on see, et mida ta nende asjadega teeb, kui palju ta päeva jooksul sellist vahendit kasutab ja nii edasi. Nii et ma arvan, et see on üks valdkond, kus meil on väga suur töö ees, sest et tegelikult seal on väga palju murekohti, mida tuleb teadvustada, et see ohutus on seal hästi oluline.
Ja noh, ülikoolis me siis proovime seda poolt natuke rohkem õpetajatele pakkuda, et nad siis omakorda saaksid lapsevanematega paremini neid teemasid arutada, sest praegu, nii palju kui me oleme küsinud õpetajatelt tagasisidet, siis ongi ka lapsevanemate hulgas on kaks äärmust. Et ühed on täiesti igasuguste digivahendite vastu ja teised ütlevad, et need on väga head, kasulikud, et sa pead oskama neid lihtsalt kasutada. Nii et see on kindlasti väga suur uurimisvaldkond meil. Resümeena võib öelda, et õppekava suhtes või osas me oleme õigel teel, et õppekava suhtes või ei ole vaja väga suuri reforme ette võtta, aga me kõik vajame natukene enda täiendamist. Lapsevanemad peaksid pere- ja koduajakirja lugema või vähemalt rohkem tundma huvi selle vastu, mis lasteaias toimub, osalema rohkem tegema paremini koostööd. Lasteaia õpetajatel on väga suur roll ja vastutus kõik võimalike teadmiste vahendamise osas. Ja kõik ilmselt saame natukene paremini teha, kui me võtame aluseks just neid andmeid, mida me siis oleme uurimise käigus saanud. Suur tänu panelistidele, aitäh selle sisuka vestluse eest. Ja konverentsi kuulajatele, osalejatele ka samuti suur tänu, et vaatasite meid, kuulasite, mõtlesite kaasa, esitasite küsimusi ja konverentsi materjal on ka järel vaadatav, ehk siis on võimalik uuesti vaadata, kui mingi osatundus väga põnev, tahate korra veel süveneda, siis on võimalik seda järel vaadata. Mina tänan teid selle toreda koosviibimise eest küll virtuaalis, aga loodetavasti püsime selle tõttu kõik terved. Ma tänan, et olite aktiivsed. Ilusat sügise jätku teile ja meil on lõpetuseks veel üks tore etteaste lasteaialt väike päike. Aitäh!
kui saab katsetada ja olla aktiivne laps.